Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, dengan na pertolongan maghfirah dari Allah, sehingga nibak malam nyoe Allah Ta'ala menunaikan hajat dan cita-cita geutanyoe nyang ka trép tameuduek rapat, tamupakat, tetapi nyang hakikat, walaupun bak geutanyoe ka na kesimpulan secara geutanyoe manusia makhluk Allah, tetapi yang sebenarnya semua itu ada dalam kehendak Allah. Ma kana ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Nyang neupeuna lé Allah nyan nyang na, nyang hana neupeuna lé Allah adak tareuncana teutap hana. Pakon meunan, hai keujadian nyang tapeugah nyan nyoe keuh ata malam nyoe ladôm. Tanyoe nyang takupaih-kupaih keudroe teubée ujeuen. Boh kiban tatham nunggu. Bék itreun ujeuen. Karena Allah Ta'ala tika neupeugah na ujeuen. Dan nyoe rahmat Allah, walaupun hana mangat bak geutanyoe. Nyang ka jeuet tanyoe meunoe, hai lagée nyang ka neupeugah lam Quran, lagée neupeugah dalam hadis, lagée nyang ka neupeugah dalam mau'izah-mau'izah haba peutuah daripada para alim ulama. Geutanyoe geuyue ceurna setiap apa yang telah diberikan oleh Allah. Geuyue meudoa, meunyoe pih hana tadeungoe peugah, geuyue meudoa mantong. Nyang geujok lé Allah Ta'ala kadang nyan that tameudoa-meudoa. Antara doa nyang hana geubi kubah-kubah, "Allahumma inna nas'aluka bima tuhibbu wa tardha." Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, lôn meulakée bak Droeneuh, neubi keu lôn, ya Allah, ma tuhibbu, nyang neugalak lé Droeneuh. Dan bék neugalak droe, ya Allah, wa tardha. Artinya beuneuridha. Malam nyoe, Allah Ta'ala neupeutrok heuet dan cita-cita geutanyoe, artinya hana meugeusé tanggai. Hana meugeusé malam dari nyang tareuncana lé geutanyoe seulaku makhluk. Tetapi di balik daripada ini, ada sesuatu nyang lé geutanyoe hana tareuncana. Artinya, hana rôh dalam perencanaan geutanyoe. Apapun yang ada bak malam nyoe, ini yang terbaik kepada geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, tetap la azizal lakum, karena ini rahmat nikmat Allah. Peue nyang jeuet keu rahmat dan nikmat? Hujan yang turun dari langit. Paling tidak, dia itu akan menjadi saksi nanti pada hari kiamat. Ha, jadi cupo meunoe, bék neuthèe-thèe. Ngat paih idong saksi singoh neupinah tenda. Ha, nyang meuri ju saksi. Bulut. Mana payah lagée nyan? Hana. Artinya, peue nyang na bak geutanyoe malam nyoe, udeb maté dalam pandangan geutanyoe, nyoe saksi. Dikarenakan singoh bak uroe kiamat, lagée nyang na dalam Al-Quran, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aidihim, wa tashhadu arjuluhum, wa ma kana ma'ahum." Jadi, neuterjemah lom. Nyan wa ma kana ma'ahum nyan hana dalam ayat, tetapi dalam tafsiran jih, roh wa ma kana ma'ahum. Nanti pada hari kiamat, mulutmu terkunci, tangan dan kakimulah yang berbicara. Bukan sekedar anggotamu yang berbicara, wa ma kana ma'ahum. Dan apapun yang ada besertamu di dunia, nanti pada hari kiamat akan menjadi saksi di hadapan Allah Ta'ala. Jadi, bék yo-yo teuh. Peue teuma bék yo teuh, bék yo teuh ka hana ureuëng nyang kalon. Nyoe donya ka maju, wa ma kana ma'ahum, roh HP-HP. Nyoe HP nyoe makhluk Allah, ipeugét lé ureuëng, ureuëng nyan makhluk Allah. Nyang tanyoe tapeuudeb HP, na HP nyang udeb na padum-padum boh. Artinya, geutanyoe malam nyoe tasyukuri nikmat Allah. Tapakèk HP siat, na abéh pakèt geutanyoe bacut. Jadikan mediamu sebagai pendukung dakwahnya Rasulullah. Karena lagèe nyoe uroe nyoe, uroe nyoe ka zaman media, peuleumah bak HP kan riang. Hai na pih ureueng kheun-kheun kan? Nyang awak kenyah na ipeubuet cit ikheun droe jih. Na santôn aneuk yatim 15 droe jak peuleumah bak Facebook ria tuloe. Bah ria keudeh, toga lagèe kah ria dan kabihan. Hah? Nyan ya awak kheun nyan nyang kubé buet sibudok droe. Ha, memang geupeugah han geubi peuria-ria, han geubi peuleumah bak manusia. Boh kiban bèk tapeuleumah memang ata leumah. Na ureueng hai na si ureueng kheun bak leumah biya nyan na bak media, na bak Facebook. Ha, tajok seudeukah nyan. Ha, kan ria nyan leumah bak ureueng tapeuleumah bak gob. Ilôn kujaweueb meunoe meunurot ureueng peugah. Meunyoe ureueng peugah nyan ulok-ulok, ilôn kupeuulok cit. Ha, na ka tukon kupeuleumah bak HP peue nyang kupeubuet? Pakon? Ya ku. Takot hana geurumpok tuléh lé malaikat. Manyang ka haba ulok-ulok. Eh, na buet nyang hana geutuléh lé malaikat, boh pane hana geutuléh, simandum geutuléh. Peue na geujaga leumo kaméng malaikat? Ti geutuléh geuh nyan. Hana geutuléh bak buku malaikat, tinggai bak Facebook. Man Facebook nyan inoe donya. Uroe kiamat ka hana lé Facebook. Soe peugah? Soe peugah hana lé uroe kiamat? Man na Facebook uroe kiamat? Ata nyang na uroe kiamat, ata nyang na lam donya. Masalah akhirat, masalah i donya. Peue atra nyang tapeulaku i donya, nyan keuh nyan nyang geuyue tanggong jaweueb uroe kiamat. Peue hana? Nang keujeuet ngat bèk meuurusan masalah donya deungon akhirat, selesaikan masalah duniamu di dunia. Jangan engkau bawa masalahmu nanti ke akhirat. Karena di sana tidak ada lagi jalan keluar. Bagaimana caranya engkau menghilangkan bukti-bukti yang pernah terjadi dalam dunia? Nyoe teungku nyang hék that bak tapeutupat. Nang keujeuet beutatem jak beuet. Meunyoe hana tajak beuet, sapeue tan tadeupat. Ka lheueh tajak beuet, han ék tapeubuet. Hana tajak dah teungku, meujeuet teutat. Eh, ureueng nyang ka jeuet han ék geupeubuet, peue lam awak hana jak. Meugah-meugah inan gampông nyoe lhèe malam beuet lam 3 minggu. Meugah. Trok keudeh u Jeunieb. Nya ku. Trok u Jeunieb. Kan cilet-cilet awak punge jurôh. Ha, lhèe malam beuet leungkap. Beuet fikah simalam. Tauhid simalam. Tasawuf ngon seulaweuet simalam. Nyang pimpin seulaweuet ngon ileumèe baten, artinya ileumèe até, droeneuh langsong Habib Hari keuturonan Rasulullah. Nyang susah, awak jak angkot didai. Pan teupeue biak, meugah sikeudeh u Jeunieb. Ha, meugah jih. Kan na meudeh bèk neupeugah inan na biak. Pat kupeugah. Meunyoe kon inoe kupeugah, pat kupeugah. Nyoe neuyue jak lôn keunoe kon neuyue peugah nyan. Meunyoe hanjeuet peugah-peugah, keupeue neujak? Kan na meudeh bèk neupeugah bak mic. Meunyoe ubit, meunyoe hana kupakèk mic, hana deungoe lôn. Nyang ka selesai. Alhamdulillah, malam nyoe deungon na beureukat Maulidah Rasulullah, hai ngon taperingati Maulid, na hal nyang la aziza lakum bagi geutanyoe. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad itu rahmat Allah. Kedatangan Rasulullah adalah untuk menjaminkan datangnya nikmat dan rahmat Allah bagi semua makhluk yang ada dalam dunia. Setelah kedatangan Nabi Muhammad, maka semua kaedah, semua ketetapan, semua kanun yang ingin Allah Ta'ala nampakkan dalam dunia, dalam perjuangan Nabi Muhammad, selesai. Dalam kurun 23 tahun lebih sedikit, Rasulullah telah menetapkan apa yang diperintahkan oleh Allah. Buktinya, ka sempurna? Ka. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Itu pengakuan Allah. Agama Islam ka sempurna. Meunyoe ka sempurna, tinggai preh reuloh. Sempurna bak Nabi, reuloh bak geutanyoe. Wajar jih nunggu, ata nyang ka gét, dudoe reuloh. Na pat peugét lom, meunyoe tameutem-tem gét, ubé ék tapeugét. Tapi nyang nan ata ka reuloh teutap han sempurna. Yang kita inginkan, tidak perlulah engkau menjadikan dirimu manusia terbaik di antara yang ada. Cukup bagi dirimu, jadikan dirimu orang yang terus-menerus untuk lebih baik menurut kapasitas geutanyoe. Na geuyue bak geutanyoe menjadikan diri yang terbaik, yang terbaik itu milik Allah dan Rasul-Nya. Tetapi nyang geuyue bak geutanyoe, jadikan dirimu lebih baik daripada yang sudah-sudah. Makna jih, meunyoe kheun ureuëng tuha, beuleubeh gét uroe nyoe ngon baroe. Ka seb, Bu. Nyoe malam nyoe leubeh gét bak geutanyoe tabandeng ngon malam baroe. Toh leubeh gét malam nyoe? Malam nyoe na santunan aneuk yatim ramé-ramé. Malam singoh lé ék na lom ho. Nyang bék malam singoh leubeh brok bak malam nyoe. Mang kiban na biak, malam singoh berarti beuna lom santunan. Peudiyong nyoe jeuet pina. Beuet na malam nyoe, malam singoh tapeuna lom. Padum droe aneuk yatim meunoe inoe bak nyoe? Hana rulong kalon, padum droe? Ha? 17. 19 droe. KK inoe Bungai Jurong padum boh? 420. Meunyoe teukeudi talakée péng sibuleuen 100.000 per KK, padum jeuet keu péng? Pai droe hana tamai tadi neukali ju lé ureuëng droe. Kok salah. 100 kali 400. Padum teubiet péng? 4 juta. 42. 42. Cai dah. Nyang keu nyang buya kali. Ka. Lôn jareung-jareung lôn jak. Meu'ah cakap, meu'ah beurayeuk. Ha, nyoe keuneuk ngieng dubna na udeb ekonomi nyoe ka, teuleuh tsunami. Ha, bantuan macam-macam. Meuseu teukeudi ureuëng Bungai Jurong, mandum KK nyang 420 leubeh, geumeuseudeukah sibuleuen 100.000 per KK. Na nyang seutrok bak ie geugadhét? Hana muphom. Kubalek lom. Na ureuëng inoe Bungai Jurong nyang keukayaan gobnyan lam sibuleuen kureueng bak 100.000. Na? Na ureuëng nyang gasien di Bungai Jurong, geumita péng na, jeumot geuh. Tapi geurumpok péng sibuleuen han trok 100.000. Na? Hana. Padub biasa meurumpok? Kira rata-rata. Nyoe bék neupike kon dakwah, na peue keuneuk peugah neujaweueb ilée, hana kutanyong data thon. Nyoe teungoh beuet nyoe. Beuet ekonomi lé siat. Na ayat teungku. Tah na ayat Allah Taala na geupeurintahkan bak geutanyoe. Geuyue mita ata nyang haleue, dan tanyoe ka tamita. Watée ka lheueh tamita, ka geubri lé Allah. Adak hana tamita, meunyoe geubri, geubri cit. Lheueh geubri lé Allah Taala na peurintah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Infakkan sebahagian, kon mandum. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Berinfaklah di atas apa yang telah Aku berikan. Allah tak menentukan mesti uang, mesti harta. Boleh jadi yang kita infakkan hanya akal, pikiran, dan tenaga. Peue teuma nyang mudah? Dan satu tapeugah lom, rata-rata ekonomi ureuëng geutanyoe di Pungéh Jurông na keukayaan sibuleuen meuseue sijuta, meuhana na peugah hana. Nah. Nah, berarti hana meurumpok péng sibuleuen sijuta. Nyang geukeureuja uroe-uroe malam, hék geumita sijuta hana. Hana. Berarti tatreun glah, bék 100 ribée. 10 ribée lam sibuleuen. Ék mungken ureuëng nyang na di Pungéh Jurông 420 boh KK leubeh geumeuseudeukah sibuleuen 10 ribée. Ék papa geuh? Nyoe ureuëng droen nyang kalon. Nyan teuka di meunyo tacok péng 100 ribée nyan rumoh-rumoh geuhôi. Ék na péng untuk geumeuseudeukah rata-rata ilée. Meunyoe nyoe meunoe, bék iya nyoe keuneuk kheun. Keumasalahan na geubi teuka toh lom. Meunyoe teukeudi tajak lakée péng bak ureuëng Pungéh Jurông per rumoh, sibuleuen sigoe tajak, talakée péng bak gobnyan 10 ribée keu meuseudeukah, geuniet dari 10 ribée nyan keu mak geuh 5 ribée, keu yah geuh 5 ribée. Ék rugoe geuh? Ék na péng 10 ribée per rumoh tiep buleuen? Na. Man ék na, gohlom teuntée. Sabab berhadapan dengan manusia liet, kon kriet. Meunyoe kriet, nyan hana brat that. Liet, aduen kriet. 10 ribée sapo tameuseudeukah tanyoe inoe di Pungéh Jurông. Nyang bék tajak peugah boh peue tameuseudeukah teuma 10 ribée. Ho roh, hana roh teungku meunyoe sidroe teuk. Tapi meunyoe ramé-ramé teuh roh. Kekuatan Islam bukan pada orang kaya, tetapi kekuatan Islam pada manusia yang masih punya perasaan ingin berbagi kasih sayang antar sesama. 10 ribée tabi. Takali 400, na sit péng 4 juta tu. Nyo kan? Kai teubiet péng sibuleuen 4 juta. Tiep buleuen na péng inoe gampông nyoe. Taboh istilah Baitul Mal gampông. Meunyoe tajak preh Baitul Mal nyang kana, bék ilée péng juta, meupéng gri karab hana. Sabab nyang hana tajok lé geutanyoe, pih hana tajak. Hana titipan inan. Nyoe meunyoe tameutem-tem, 19 droe aneuëk yatim, tabagi sama rata, 4 juta péng, tabagi sama rata. Dub nyang meurumpok, itu bukan nilai yang perlu dibicara. Jangan lihat materinya, tapi lihatlah rasa pedulinya. Singoh ka ék bak 20, tajok lom. Yang jelas, kalau kita ingin bersedekah, kalau kita mau memberi, awal di antara kebajikan yang terjadi selanjutnya, dan mimpi bagi orang yang telah mati pulang dalam alam barzakh. Mereka yang telah duluan pulang, mak tanyoe, yah tanyoe, aduen tanyoe, keluarga tanyoe, syedara tanyoe, ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah, nyang ka trok watée woe, ka geuéh dalam alam barzakh, mereka tidak pernah bermimpi ingin kembali kepada dunia, kecuali mereka sampai dengan detik ini masih punya rencana hanya untuk kembali, walaupun satu saat. Tujuan mereka bukan kepingin naik haji. Sabab berita dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, kalau seandainya Engkau menunda kematianku, ya Allah, ataupun aku telah Engkau matikan, ya Allah, kalau seandainya Engkau hidupkan daku kembali ke dunia, ya Allah, aku tidak meminta lama, ya Allah. Berikan waktu itu sedikit saja. Aku ingin pulang, ya Allah. Geutanyong lé Allah, "Pakon kah ka lakée woe lom keudeh u donya? Peue teuma nyang ka kubah i donya sehingga tuwoe keu kapuwoe?" Peue geujaweueb lé ureuëng nyang ka maté, "Ya Allah, lôn hana hawa lôn peulaén. Adakah Engkau ingin melakukan salat?" "Kon, ya Allah." Keuneuk puasa? Kon, ya Allah. Pakon kon padahai kah tinggai seumayang, tinggai puasa? Meunyoe teukeudi keuneuk jak peubuet nyan, ya Allah, membutuhkan waktu yang lama. Tapi, ya Allah, lôn teupeue ata nyan hana mungken. Dan nyoe han mungken cit. Meunyoe meuseue, ya Allah, Engkau mengizinkan aku pulang hanya sementara. Siat mantong, ya Allah. Sijeuem mantong neubi kuriwang bak thon. Peubuet keuh. Keuneuk jak haji? Kon, ya Allah. Keuneuk jak umrah? Kon, ya Allah. Peue cit? Fa asaddaqa. Lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Ureuëng nyang ka meuninggai hai Teungku meutuah, geulakée udeb kon geuneuk jak haji. Geuneuk jak meuseudeukah, peue nyang na mudah nyang geukeubah di donya. Hanya ini keinginan mereka. Nyan pat geupeugah biya lam Quran, bak ayat teuh, neuseutôt bak surat Al-Munafiqun. Ayat keu-3 bak ujong surat Al-Munafiqun. Nyan inan trang Allah neupeugah, "Bék sampai gata-gata nyang mantong udeb," neupeugah lé Allah, "menyesal sangat di saat kematianmu datang, engkau ingin aku tundakan, dan itu tidak akan pernah kejadian. Jangan pernah buat dirimu manusia yang paling kecewa di antara orang-orang yang kecewa." Roh na keuseumpatan geujok lé Allah. Tamita ju péng dub nyang trok. Tamita ju péng ubé tareumpok. Taniet lam até, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn. Buleuen nyoe bak lôn, ya Allah, 20 ribée keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Ureuëng laén 20 ribée, ureuëng laén lom 20 ribée, 5 ribée jeuet meunyoe hana laén." Insya Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tidak terlalu besar masalah bagi geutanyoe. Allah mengancam. Allah tidak pernah mengakui walaupun kita sudah melakukan apa saja. Sudah banyak hal yang kita lakukan. Sudah banyak amalan yang kita kerjakan dalam perkiraan geutanyoe. Ka lheueh lôn kupeubuet amalan. Haji ka lheueh kujak. Umrah ka lheueh kupeubuet, jakeuet ka lheueh kuboh, seumbahyang hana tinggai, puasa Ramadhan hana tinggai, dan ilôn jamaah na, kuyak beuet na, dumpeue na, nyang laén pih na kupeubuet, na kumeuseudeukah, na pulan, na pulen, dumpeue na. Adakah Allah mengakui? Di saat kita lakukan, Allah Ta'ala memberi pengakuan. Tapi ingat, ada persoalan yang mungkin kita lalaikan. Teuh, Allah geuancam ureuëng Islam, geuboh cap lé Allah pengkhianat. Lôn han kutem. Ha, karena biet-biet han lôn tem, meunan cit lé gurée-gurée geutanyoe nyang ka beutôi-beutôi. Geuteupeue ata nyan, nyang nan ureuëng além, ureuëng beuet geuteupeue ata nyan. Geupeubuet ubé-bé mampu. Jangan jadikan dirimu itu orang yang memutarbalikkan fakta. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Muhammad, Islam tidak akan pernah maju. Islam akan selalu saja dalam kehinaan. Pergerakan dalam Islam tidak akan pernah bergerak. Islam akan jalan di tempat. Bahkan terkadang-kadang Islam akan dihinakan. Islam akan dikalahkan. Agama Islam tidak ada lagi penghargaan bagi mereka-mereka yang ada di luar sana. Kalau Muhammad, di dalam tubuh orang Islam itu sendiri, banyak pengkhianat yang bergentayangan di atas muka bumi. Ureuëng nyang tiek-tiek boh aneuk yatim, pengkhianat geukira lé Allah. Adak tanyoe 13 goe ka tajak haji. Kon salah jak haji, nyang bék salah deungoe treuk. Kiban cara geupeugah, dumpeue salah bu tanyoe. Hana kupeusalah ilôn. Haji hana salah, tapi nilai haji dan umrahmu setelah engkau pulang jauh-jauh, tabeudôh geutanyoe taék pesawat tajak u Meukah. Tadi beudôh dari Meukah tajak u Madinah, tajak meurumpok dengan Rasulullah. Setelah engkau bertemu dengan Nabi, bagaimana perubahan yang engkau rasakan setelah itu, setelah sampai dirimu ke kampung halaman? Tanyoe-tanyoe nyang ka lheueh jak haji, dan ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh jak umrah, lheueh geungieng Ka'bah, geungieng kubu Nabi, nyan sapeue hana hawa teuh lé. Neuci tanyong bak ureuëng ka lheueh jak. Peue treuk na hawa ni droeneuh? Ikeue kubu Nabi tatanyong. Nyoe kutanyong bak droe Nabi Muhammad sibagoe saksi. Na hawa neuh lam droe neuwoe gampông? Lôn hana hawa kulé kuwoe gampông. Ya Allah, neupeumaté lôn inoe laju, ya Allah, dalam raudhah, dalam Masjid Nabawi nyoe. Meuteun teukeudi keu Ka'bah, "Ya Allah, neupeumaté lôn inoe laju, ya Allah. Lôn hana reuncana lé kuwoe gampông." Nyan teuh idéh. Begitu taék pesawat, bacut-bacut iék tangieng thot. Iék akai brok thot. Watée teungoh tawukuf di Arafah, bit-bit teungku, karena Allah tapeugah, di antara ureuëng droen nyang ramé nyang ka lheueh jak haji, droen tidak ingin, tidak kepingin kembali keunoe gampông halaman. Hana reuncana lé tanyoe tawoe u Pungéng Jurông nyoe. Nyan dalam wukuf di Arafah, watée takalon bajée ureuëng putéh-putéh bandum. Bajée cuman meubalot badan lé ureuëng agam, lé ureuëng inong bajée ala kadar asai tutôp aurat, sebagaimana nyang na dalam aturan haji. Geutanyoe tinggai di miyueb tenda, bahkan meutenda that lam uroe tarek kha nyan. Geuyue bayangkan kita berada di padang mahsyar. Geuyue bayangkan kita berada di mahsyar. Sebentar lagi kita akan menunggu. Sebentar lagi kita akan menerima. Kita lagi menunggu. Sebentar lagi akan ada jawaban. Apa keputusan Allah yang akan Allah Ta'ala berikan kepadamu antara syurga dan neraka? Ureuëng di Arafah nyan geumoe, hana yum péng. Uroe meulimpah tarek, péng meulimpah jai, tapi tanyoe ureuëng agam hanjeuet tôb ulée. Meunan peuraturan. Sehingga geukheun lé ureuëng, hana yum péng nyang na bak lôn. Ratusan juta uang yang kita miliki tidak berharga di situ. Hanjeuet peugah tempat tinggal. Watée nyan geutanyoe teubayang, "Ya Allah, lagée nyoe kheueh uroe kiamat inoe." Gét teungku meunyoe i padang Arafah na bajée teumeusilapéh, walaupun bajée meubalot meunan. Teutapi meunyoe uroe kiamat, sapeue teutan? Itanyoe taseumayang uroe-uroe malam, siuroe simalam limong watée, bahkan tajak seumayang jamaah. Nyoe masalah nyoe lam minggu nyoe ata-ata thot lôn peugah. Pakon? Na ureuëng amanah bak lôn, Abiya, ata nyan adak beurangkaban neupeugah. Artinya na ureuëng simak. Lôn ata nyan na lôn deungoe-deungoe, dan nyoe ka kudeungoe lom, Abiya. Neuci peugah lom, berulang-ulang peugah. Banyak sebutan mungkin akan jadi dalam ingatan. Tapeugah-peugah sabe. Itanyoe taseumayang na, tabaca doa cukup lagak-lagak, roh lom tabaca. Tetapi perubahan belum ada. Ureuëng seumayang tepat waktu, ureuëng seumayang jaga watée. Meunyoe ureuëng hana geukeubah seumayang lima watée, han kriet geudeungoe. Beutôi-beutôi han kriet. Pakon? Karena cara peuubat kriet, cara peuubat beu-o, cara peuubat bulo ngon donya. Lheueh na tamita ileumé agama, nyang keujeuet bék beu-o tajak beuet. Selanjutnya, amalkan ilmu yang telah engkau dapat. Baik tauhid, lillahi ta'ala tapeugah di dalam seumayang. Dan kalau kamu kepingin tidak mau terikat menjadi budak dunia, dalam salat, renungkan, artinya tadabbur, khusyukkan dirimu. Kita salat untuk siapa? Lam seumayang teungku tapeugah, beutôi-beutôi geutanyoe pasrah bak Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Seumbahyang lôn, amalan lôn, udeb lôn, maté lôn, ya Allah, kon ata lôn, ata Droe. Salatku, ibadahku, hidupku, matiku, dunia yang aku miliki sekarang, ya Allah, anak istriku, harta yang aku miliki sekarang, ya Allah, semua itu hanya titipan padaku. Aku dan semua itu adalah milikmu, ya Allah. Sama dengan dia ka hana tinggai sapeue na kan? Nyang na bak geutanyoe cuman Allah. Nyang na dalam ingatan geutanyoe, nyang na dalam até geutanyoe cuman Allah. Tetapi hai syedara meutuwah, dari umu 15 thon ka taseumayang, oh na tinggai meujan-jan ka takada bacut-bacut, karena ka tajak beuet tateupeue nyan desya, dan rayeuk that risiko ureuëng hana seumayang. Trok bak tingkat Nabi geupeugét geunaréh, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Beda kafé ngon Islam seumayang, Nabi neupeugah. Adakah ada perbedaan antara kafir dan Islam? Ada. Di mana perbedaannya? Salat lima waktulah jurang pemisah, batas pembatas, batas yang Allah Ta'ala berikan. Apa batasan antara kafir ngon Islam? Sembahyang lima watée. Berarti ureuëng hana seumayang, hana pat beda. Nyoe saboh ilée. Nyan biya taron peugah nyan hadih bukon, nyang pat kitab baca keudroe bèk lheueh kubaca lheueh kupeugah hék lom kuak lom-lom nyoe. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salat. Beda kafé ngon Islam seumayang. Nyoe lam kawan nyoe na nyang beda agama. Ha? Kamu nyang na nyang beda agama ka jeuet woe keu murtad. Hana, memang hana. Bahkan Nabi neupeugah lom, "Jangan pernah kamu mengharapkan bahagia dalam dunia. Allah tidak menghitung dirimu ada walaupun engkau berada dalam dunia." Artinya Allah tidak melihat dirimu dengan rahmatnya. La sahma fil Islam liman la salata lah. Tidak ada pertolongan, tidak ada pembahagian, tidak ada pembelaan. Tidak ada bahagian apapun bagi mereka yang meninggalkan salat lima waktu. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi na ureuëng peugah, ureuëng hana seumayang, hareuem tajok jakeuet keu ureuëng hana seumayang. Nyan kon salah ureuëng peugah, Teungku. Hadih meunan. Tapi tanyoe tajok. Inoe gampông tajok daripada ilhok rumoh-rumoh Teungku Imum. Sabab ureuëng hana seumayang nyan kok bohô. Nyan hana meucéh ma Teungku Imum, ma droe hana paih geudeungoe. Geukheun barang-barang kapeue. Ureuëng hana seumayang nyoe beuhe. Peue meungon geutanyoe beuhe ngon Allah Taala geujeuet? Nyang keujeuet geutham lé Imam Syafi'i, "Jangan kamu berteman dengan mereka yang tidak sayang kepada Allah. Jangan kamu berteman, jangan engkau jadikan teman, jangan engkau akui dia itu orang-orang yang bersama hidupmu kalau mereka berani meninggalkan Allah. Allah saja dia tinggalkan, apalagi dirimu." Hana seutia teungku ureuëng hana seumayang. Pancuri, até ineuk ceumeucue, pakat, até hana satek, até hana saduek weuek, sép mai surah. Mandum idroe lé. Seutia geupeugah bak awak meujudi. Pane. Seutia bak awak meunang, meunyo bak awak talôn. Rata keudè kupi peugah, "Alah na kèe bi sikah boh seudeukah." Na meudeh ka barô kah na ka dapur tiga lé. Tena bakah meukabi dah. Empek-pek. Nyang ka lheueh peugah, bèk karu-karu. Terok-terok. Ha, göt that janji. Hana janji teungku bak ureuëng hana seumayang. Kiban tameuseutia, kiban taduek rapat ngon ureuëng hana seumayang. Karu rapat hana jadeh göt keuputosan meunyo roh awak hana seumayang nyang kawan. Nyan cit ka dawa aju rapat nyan. Nyang beurangkapat meunan pui nyoe pui jih bak droe sama. Putôh rapat, kon ngon nan kon sipulan. Oh, cit. Ngon bahasa nyang hana galak tadeungoe. Boh ka bèk lé tameudawa, malam singoh taduek rapat lom. Malam singoh jak lom jih. Karu lom. Ka. Meunyoe teukeudi taneuk pareksa, soe ureuëng nyang peukaco rapat nyoe? Hai ureuëng hana seumayang. Ureuëng hana seumayang nyan soe? Nyan mita seutôt bacut-bacut, meureumpok lom bak ata tapeugah bunoe. Siapa orang ini? Latar belakang mereka itu apa? Backgroundnya bagaimana? Maka jawaban yang kita dapati di lapangan, mereka adalah orang yang jauh daripada ilmu agama di saat usianya masih muda belia. Ureuëng hana jak beuet dari até maya, kon lheueh beuet até rayeuk gobnyan jeuet ureuëng jahé. Geumeupaké rata sagoe, geukira gobnyan meudawa nyan hana peue-peue. Biasa nyang geukira pasaran. Al-jahlu ra'sul kabisah, orang bodoh itu berani. Al-jahlu jasul, orang bodoh berani. Pakon berani? Karena hana aturan. Terjadi kejahatan bukan karena terpaksa, tetapi karena kebodohan. Terjadi kebodohan, terjadi kehancuran. Orang berbuat salah, orang berbuat dosa. Adakah dia itu berani? Tentu, karena mereka bodoh. Kenapa orang berbuat dosa? Nabi memberi jawaban, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Pakon terjadi kemaksiatan rata sagoe? Karena hana muphom. Ka tayak beuet teungku mantong tapeubuet salah, peue lom hana tayak beuet. Nyan meunyo hana yak beuet, sabe-sabe lam salah. Ureuëng na jak beuet, na cit hana desya sigoe-goe. Tarkul ta'allum kabirah, akan terus-menerus engkau itu dalam dosa besar. Tarkul ta'allum kabirah. Di antara salah satu dosa besar, kita tidak mau belajar ilmu agama. Berarti nyang tukang peukaco rapat, ureuëng hana seumayang. Pakon hana geuseumayang? Hana geuyak beuet. Pakon hana geuyak beuet? Tapareksa lom. Na jawaban lom. Dulunya dia itu orang miskin. Ayah bundanya tak punya biaya untuk diantarkan mereka pada tempat menimba ilmu agama. Watée ka rayeuk gobnyan hana seutia deungon agama. Ureuëng nyang tukang reuloh agama, ureuëng peubuet-buet maksiet. Tanyoe ureuëng-ureuëng nyang hana seutia deungon Islam nyang Allah Taala peugah adalah orang-orang yang mana orang yang tak sayang dengan Islam. Siapa manusia yang mengkhianati Islam? Adalah mereka yang siang dan malam memaksakan kehendak dirinya untuk sampai ke neraka. Al-jahlu tariqun ilan nar. Wa tariqu ilan nar al-jahlu. Nabi neupeugah, jalan menuju dalam neraka, biarkan dirimu dalam kebodohan, insya Allah engkau akan sampai ke neraka. Man jalan jak lam syeuruga ho, wa tariqu ilal jannah al-ilmu. Jalan menuju dalam syurga itu adalah ilmu agama. Ilôn na kuak beuet sabe, tapi kalau item jeuet ku, nyang wajéb jak beuet, jeuet hana wajéb. Meunyo wajéb jak beuet, wajéb jeuet lam nyan hék that tanyoe. Nyang geupeuwajéb jak beuet, jeuet hana wajéb, tapi han jeuet piôh-piôh sampai jeuet. Ka hék ku kujak, han item jeuet, jak lom sampai jeuet. Memang han item jeuet, ka hék ku kujak, hana masalah, jak lom. Insya Allah, treb-treb hana payah jak lé. Pajan, maté, piôh. Gura that keusimpulan ngon biya. Memang nyan keusimpulan nyang na lam Quran. Pane na karang-karang agama nyoe jih. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah. Hingga kapan kita beribadah? Hatta ya'tiyakal yaqin, sehingga kematian itu menjemput dirimu. Sembahyang sabe-sabe wajéb. Sigohlom maté sabe wajéb. Sigohlom pungo sabe wajéb. Mungkin ureuëng-ureuëng hana seumayang, nyan ka geujok surat pungo. Bukan hana seumayang, pungo. Nyang sakara-kara biazan nyang ka meuri ju pungo bacut-bacut. Ba até ka ikamat nyang brat ju pungo. Ka peugah ba keu teupeu. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Itu meuji puléh ju lom. Pungo ilap-lap. Ureuëng hana sembahyang bahaya rayeuk. Pakon bahaya rayeuk? Nyang peurtama, ureuëng nyan hana rhoh dalam jaminan Allah. Donya dan akhirat hana geujamin lé Allah. Masalah keamanan, masalah keuteunangan, meunyoe raseuki geubri, nyoe bék dawa lom. Nyan meunyo lagée droen peugah, biya nyan salah haba droen pakon awak hana seumayang peumudah-mudah raseuki, le jih nyang geutanyoe. Memang nyoe meunan ku. Tanyoe pakon di raseuki. Gara-gara teungoh awak nyan mita, tanyoe ka taseumayang, ka tapiôh siat. Ijih na piôh-piôh mita teuke-teuke. Bahkan awak hana taeu, ata geutanyoe ijok jih. Meunan keujadian. Ha, ureuëng hana sembahyang, nyai geuhnyan hana jaminan ketenangan. Kenapa? Dia dengan terang-terangan lari daripada aturan Allah. Siapa manusia yang lari daripada aturan Allah? Nyang phon ureuëng hana seumayang. Pakon hana seumayang? Karena hana jak beuet. Berarti ureuëng hana jak beuet nyoe, ureuëng nyang hantom aturan Allah, meuiman bak babah Allah. Peurintah Allah Taala hana peubuet, mangkon han tatu'oh deungoe ku. Ipeugah lé jih, "Ikah teuh ma keuh?" "Nyan ma lôn." "Ma meunyo nyan ma keuh pakon ka teunak teuh uroe?" "Sigoe-goe teuh kungieng kon ma lôn. Ilôn meunyo ka beungéh kuma-ma ku kuteunak." Nyan sama dengan teungku na nyang salah. Di mana salahnya? Hanya mereka-mereka lah yang tahu, tanyoe hana teuteumpat. Nyoe tanyoe malam nyoe tapeugét peringatan Maulid Nabi. Ubé raya meutuléh pamflet umat. Tabligh, berbicara, menyampaikan tentang kelahiran Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahé nyan sepakat geutanyoe. Dum tagleng tenda. Padum boh rubah leumo, padum boh kuah beulangong bunoe geutanyoe peumasak. Tabagi sama rata. Serentak semarak. Untuk taperayakan Maulid Rasulillah, kelahiran Nabi. Adakah kita mengerti apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Nabi Muhammad? Nabi Muhammad lahé, tapatéh. Nyang meuri meulanggeh deungon até geutanyoe. Ata nyang geusampaikan lé Rasulullah. Hana mungken nunggu Allah Taala geujak ciptakan meunyo sunyi daripada faedah. Tanyoe mantong manusia biasa geupeuna lé Allah Taala na hikmah. Peue hikmah geupeuna jén ngon manusia? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku jadikan kalian dalam dunia, semoga kalian mau beribadah. Siapa kalian? Jén ngon manusia geupeuna lé Allah Taala. Fungsi kedatangan kita ke dunia untuk beribadah. Jangan engkau gagalkan rencanamu. Rencana jak keunoe jak ibadat. Oh watée trok keunoe, ka laén tabiat. Tapeugah tajak mita amalan, dudoe ka talakukan kemaksiatan. Tapeugah tajak mita syeuruga, dudoe ka laloe tanyoe ngon donya. Jangan sampai duniamu menghilangkan rencana dasarmu. Tanyoe rencana jak keunoe teungku ka jak mita nuraka, kon jak mita nuraka Allah. Rot tajak keunoe donya, taneuk jak cok syeuruga Allah. Inoe donya nyoe teungku jak cok syeuruga lé Allah. Ureuëng-ureuëng nyang ka lahé keunoe donya na jatah tamong syeuruga, na jatah tamong nuraka. Syurga dan neraka itu ada di sini. Kamu memilih yang mana? Mana yang kamu pilih? Geutanyoe na akal. Kenapa Allah Ta'ala memberi akal? Karena Allah Ta'ala tidak pernah memaksa. Demokrasi. Silahkan memilih. Meunyoe tanyoe tapiléh umat Nabi Muhammad, kenapa kamu berbuat sesuatu yang tidak diajari oleh Rasulullah? Nabi hana pernah geuajari tanyoe untuk meupake. Nabi hana pernah, hana geuajari geutanyoe untuk dendam. Nabi hana geupeurunoe geutanyoe untuk balah keujahatan. Nyang neupeurunoe lé Nabi, "Ahsin ila man yasu'uka." Ada orang menyakitimu, balaskan dia dengan kebaikanmu. Meunyoe tabalah brok deungon brok, nyan kon ata geutanyoe, kon ata gob. Nyang ata Nabi Muhammad, lahé Nabi na nyang geupeulahé lé Allah. Kenapa Allah Ta'ala mendatangkan Nabi Muhammad? Karena ada soalan persoalan yang ingin, nyang neukeuheundak lé Allah untuk geuyue peuleumah bak geutanyoe hamba nyang ka lheueh geupeuna lé Allah. Lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watée. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan nikah dan taleuek. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan muamalah, lahé aturan mubasyarah, lahé aturan bermujahadah dengan Allah. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan puasa. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan nyang geukheun basyira wa nadhira ataupun amar ma'ruf nahi mungkar. Geutanyoe malam nyoe tapeugét Maulid Nabi, tetapi kenapa kita alergi dengan yang dibawa oleh Rasulullah? Nyoe teungku gura keuh. Tapeugah tanyoe janggal, tanyoe umat Nabi Muhammad. Tapi buet Nabi yue han taték. Tapeugah tameunabi ngon Nabi, watée geuyue lé Nabi han tapaték. Tanyoe umat Nabi Muhammad, Nabi geupeugah geuyue seumayang, rayeuk ancaman keu ureuëng hana seumayang. Ubena resiko keu ureuëng hana seumayang. Donya akhirat meubalang. Nyang paleng sakét uroe kiamat nyoe. Meunyoe lam donya nyoe mungken lah na pat talakée-lakée tulông adak brok-brok akai dah hana seumayang. Na awak tulông. Geubri lé Allah. Tapi beureukat keuteunangan hana bak ureuëng peubuet maksiat. Yang ada bagi orang berbuat maksiat hanya kegundahan dan kekecewaan selalu dia dapat sepanjang zaman berada dalam dunia. Rezeki geubri, adak hana seumayang geubri. Pakon geubri? Karena ka geumeujanji lé Allah, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala han ingkar janji ka lagée geutanyoe. Geutanyoe sigoe ipeungeut han teutem jok lé. Allah Taala teutap geujok. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Siapapun kamu, bagaimanapun bentukmu, di manapun tempat tinggalmu, kalau kamu itu makhluk Allah, tetap rezekimu sudah ada dalam tanggungan Allah. Apa yang engkau gundahkan? Apa yang engkau risaukan? Kenapa dan kenapa kamu belum mendapatkan ketenangan? Beuh peue tajak tanyong ilée teungku. Meunyoe lagée nyoe nanggroe laju-laju, nyoe ukeue peue tapajoh? Geujaweueb lé ureuëng jameun, ka pajoh kalimah. Artinya ka ingat keu Allah. Ya, ka. Ang peugah nyoe leubeh ubat ingat. Ang ka ku'u nyoe. Ha, nyoe mak inoe ureuëng nyoe sebahagian geujak keudeh bak droeneuh mak, sebahagian geujak keunoe bak ureuëng agam. Ha, nyoe lagée tapeugah bunoe. Ha, nyoe kamoe BMU kon lôn. Artinya di ateueh tanggong jaweueb lôn nyang neupeutanggung jaweueb lé ayah di Jeunieb. Ha, ayah Jeunieb yaitu ayah lôn. Lôn ketua harian BMU pusat. Ayah neubri kepercayaan bak lôn, ayah yang bertanggung jawab sepenuhnya ayah. Ha, kalau seandainya kenapa-kenapa, nyan singoh ayah yang peutimang, sabab Nyang teken notaris, ayah bak masalah pergerakan Teungku. Keupeue Teungku Abia tanyong lagée kan teupeue lé ureuëng droen dan di Banda Aceh nyoe kon jamé Teungku nyoe. Banda Aceh, Kota Media Banda Aceh, Aceh Rayeuk, dan bahkan nyoe na rumoh nyang taneuk jok dalam buleuen nyoe. Insya Allah dalam minggu nyoe. Ha, di Lamsin. Ha? Peue nan jalan keunan? Jalan Bandara. Ha, Blang Bintang. Lamsin Blang Bintang. Na rumoh nyang teungoh tapeugét, nyoe teungoh geucét, insya Allah Taala, meunyoe kon tanggai 3, tanggai 4 ka selesai, utoh ka neupeugah selesai. Berarti antara tanggai 6 ataupun tanggai 7, rumoh nyan akan taserahkan gunci kepada yang berhak menerima. Padub habéh saboh rumoh, Abia? Meunyoe rumoh lagée nyang kana uroe nyoe antara 58 ataupun 60 juta. Adakala leubeh bacut bak 60 juta, tergantung teumpat tabeulanja. Kadang-kadang tabeulanja inoe, tapi tamé keudeh jiôh. Le habéh ngon ongkoh angkot. Malam nyoe lôn lakée péng bak ureuëng droen, tanyoe umat Nabi Muhammad, ada umat Nabi Muhammad yang hidupnya sangat menderita. Pat ureuëng nyan, di Bener Meriah. Nyoe nyang ka teungoh tagalang gohlom sép. Ha, tiep malam beuklab ideh di peunan di Samahani, lôn buet céléng sit lam ujeuen lagée nyoe sit lôn buet, dudoe nyang meureumpok. Meunyoe ramé ureuëng geuakai, le meureumpok, meunyoe le ureuëng kiet, gaya banyak. Sabab hana paksa ku, hana paksa. Nyan mandum-mandum bak keukuatan iman droe teuh. Bak keukuatan sayang, bak keukuatan dubna mahabbah tanyoe keu Rasulullah. Nabi han geujak saweue ureuëng kaya. Orang kaya itu sahabatnya, orang kaya itu sahabat umat geuh Nabi. Tetapi yang mengaku lé Rasulullah, orang yang sangat dekat dengan Rasulullah adalah mereka-mereka yang hidup miskin. Mai tanyoe ureuëng kaya han geutueng lé Rasulullah, meunyoe murah até teuh geutueng lé Nabi. Sabab sahabat Nabi ramé kaya-kaya cit, na nyang kaya, na nyang gasien. Tapi toe mandum ngon Nabi, karena budi pekertinya luhur. Nyoe péng nyoe tapeuék u Bener Meriah, gampông Aceh Bener Meriah. Nyang tajok keu soe? Ureuëng Aceh cit. Aneuëk geuh dayah, rumoh geutan. Aneuëk geuh hana iwoe-woe dayah karena hana iteupat ék, karena ureuëng syiek jih tinggai lam lampôh kupi gob, bak rangkang kupi geuh. Nyan ci bayang meunyoe lagée nyoe ujeuen, meunyoe teumpat nyang teukeunong bantu nyoe aneuëk droen ataupun keuluwarga droen, bagaimana perasaan geutanyoe di saat aneuëk geutanyoe lagée nyan kehidupan? Adakah mereka kepingin jadi orang miskin? Tidak. Hana pat peusan teungku miskin nyoe. Hana kantô teungku teumpat uroe gasien. Keucuali lawét nyoe. Lawét nyoe kana kantô uroe gasien. Ramé ureuëng kaya, até trok PKH geuyue teken gat fakir miskin. Berarti hana kaya geuh lom, gasien gaya bukti jih geuyue uroe surat. Dubna nikmat geuyue lé Allah Taala mantong gasien gaya. Ijok lé ureuëng jok keu ureuëng gasien. Até ka trok lam gampông, beuna mandum sama rata. Meunyoe hana tabi nyang ureuëng kaya nyan geumpépé. Meunyoe péng mulod ka lakée bak lôn, até na péng lagée-lagée nyan hana roh lôn. Ha, bereh bra. Inoe nam na? Oh, bék tapeugah na, bang na itu. Lôn peugah teumpat laén. Nyang mi hana tatuléh nan geuh nyan. Ha, dong peugah, karu. Orang yang miskin adalah orang yang tak mau mensyukuri nikmat. Bukan nikmat yang nggak ada, syukurmu telah hilang. Bukan cobaannya yang besar, tapi sabarmu sudah tak ada. Nyang taneuk peugah meunyoe teumpat keuluwarga tanyoe meunan gasien peuki, nyoe bék neupike ka kumet laén beuh, gohlom. Mantong teuingat kuat aku neuk peugah bunoe, neusimak bupa. Bék teuk até kuwoe hana teuho lé droeneuh. Bunoe nyang taneuk peugah nyang meudawa ureuëng hana seumayang. Pakon hana geuseumayang? Karena hana geujak beuet. Pakon hana geujak beuet? Karena ureuëng gasien, nyan. Hana péng geuh. Nyang keudua, pakon hana geujak beuet? Karena hana yatim. Nyan mantong bak péng 10 ribée sibuleuen, bék ka dua. Nyang lagi ka tuwoe, han tuwoe pun droe ku nyan, pane tuwoe. Ha, nyang kujak-jak lewat nyoe, sit nyoe kupeugah that-that. Malam nyoe neucuba mak, ubena mudah. Artinya buktikan. Lagée bunoe tapeugah na, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tanyoe ureuëng seumayang. Tanyoe umat Nabi Muhammad, tanyoe hamba Allah. Tapeugah lheueh taseumayang Isya, lheueh taseumayang Isya tajak keunoe. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumayang lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, hareuta lôn, keunan ata lôn, ya Allah. Neukeubah bak lôn siat, ya tanya tadroe neuh. Nyoe siat treuk até trok céléng, meunyoe neupura-pura teungeut neuingat beutôi. Nyan péng nyang na bak droeneuh ka ata droeneuh, ka lheueh neupeugah ata Allah. Ho panitia, ijak, that tuwoe geulom. Ha, ngat tangieng padum meurumpok, peue ureueng teungeut, peue ureueng jaga. Ha, nyoe malam nyoe tajiboh yum droe teuh. Dub nan treb ka taseumayang, dub na ka geuakai teuh. Ka. Tariwang bak thot. Peue tariwang bak thot? Bak ata nyang teungoh tapeugah tanyoe. Banyak orang membutuhkan uluran tangan geutanyoe. Banyak orang menunggu kehadiran geutanyoe. Rasulullah ka lheueh neupeugah, Allah ka lheueh neupeugah, pakon tapeususah droe deungon masalah donya? Bék tapeususah droe bak nyang geutanggong lé Allah. Nyang peureulée tapeususah droe bak ata nyang hana geujamin lé Allah. Nyang tah nyang hana geujamin lé Allah. Allah tidak menjaminkan syurga bagimu. Allah tidak menjaminkan dirimu bebas daripada neraka. Allah tidak menjaminkan ibadahmu diterima Allah. Tapi Allah geupeurintahkan tanyoe untuk beribadah. Masalah geutanyoe taibadat, masalah tahareukat dalam dunia, bék tuwoe teuh. Masalah saboh treuk nyang ka geutanggong lé Allah. Bék gabuek ngon mita pusaka keu aneuk. Ureueng droeneuh ureueng nonton keudahsyatan cobaan geujok lé Allah. Ureueng droeneuh nyang nonton. Berapa banyak rumah yang megah, rumah mewah, yang bertingkat, yang betonnya kuat, besinya besar, tetapi ie pura-pura ija, ie raya ija, putôh usoe. Ho po ka, ka neuwoe bak Allah. Ho po nyan, saudara-saudara geutanyoe cit. Ilôn lôn peugah lagée nyoe Teungku, kon hana, kon lôn jak ungkit-ungkit masa lalu. Lagée jih kadang beu lôn peugah masalah nyoe. Karena masing-masing kita di saat kejadian itu, kita punya perasaan masing-masing, punya kehilangan tersendiri. Lôn, watée kejadian nyan, sama sit lôn rasakan lé ureueng droen. Walaupun lôn hana merasakan langsung, tapi keluarga lôn merasakan langsung. 57 droe nyang saboh darah ngon ayah lôn meuninggai di Kaju. Karena ada perkumpulan keluarga, na acara syukuran, pak cik lôn. Ilôn hana ajai, hai gohlom ajai. Meunyoe gohlom ajai teuka hana meuninggai. Meunyoe teukeudi lôn jak, hai ureueng nyan mandum ka meutuléh ajai, kon mungken ka geutuléh ajai. Lôn seutôp-seutôp na moto watée nyan. Malam minggu nyan lôn seutôp moto di Simpang Matang Samalanga, reuncana lôn neuk jak keunoe. Karena na acara doa bersama, doa keluarga jeuem poh 8 beungoh. Lôn meujanji lôn, lôn ék moto poh 11 malam, lheueh lôn seumeubeuet. Tetapi hana moto nyang leuet peunumpang. Bersamaan dengan tahun baru watée nyan, ramé that ureueng. Artinya, dudoe lôn teupeue, hai teuka ka meunan-meunan kejadian. Paling-paling takheun nunggu peue, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Seberapa banyak yang telah kita kumpul, akhirnya karena dunia kembali menghilang. Jadi bék lagée-lagée thot tanyoe. Geukira tanyoe manusia zaluman jahula nan teupat. Lam Quran geupeugah, "Innal insana zaluman jahula." Sebenarnya manusia yang tinggal dalam dunia, kalau tidak punya ilmu agama, benar-benar tak punya ilmu, jahula. Kalian bodoh, kon sekedar bodoh, zaluman jahula. Menghancurkan diri sendiri dan menambah-nambahkan kebodohan yang ada. Nyoe manusia nyang na. Donya nyang tanyoe mita, meunyoe taba lam kubu teungku mita aju. Tamita uroe malam cula caloe. Iteubiet reuôh lalang punyueng bukah asoe patah tuleueng. Bak tapeusapat asoe donya. Hana i darat tatreun u laôt, hana i laôt taék u gunong. Hana lam gunong takueh u rueng. Harta nyan tajak seutôt. Asoe donya tajak suet, tapeuteubiet lé geutanyoe keunoe u donya. Taneuk jaga lé geutanyoe, tiba-tiba dia itu menghilang. Alangkah sangat bodohnya manusia Setelah lama dia kumpulkan, tajak mita rata sagoe tapeusapat. Lheueh tapeusapat teungku tajok keu gob, mangkan cukup sakét. Nyang toh nyang geukheun gob, lagée kheun ureuëng jameun, nyang kon ié mandum leuhop, nyang kon droe mandum gob. Aneuëk, beuaneuëk teuk gob. Nyoe tanyoe nyoe soe aneuëk ma? Na geuakui lé ma tanyoe, tanyoe aneuëk? Gohlom mandum ma geuakui tanyoe aneuëk. Mak tanyoe, yah tanyoe nyang ka geuéh dalam alam barzakh, na geukeubah tanoh keu geutanyoe beu-beu sapo, ata geumita jameun. Na geukeubah hareuta bacut-bacut sapo nyang geumita geukireuh-kireuh, tinggai seuseumayang geuh bak geumita ata nyan. Lagée geutanyoe mita keu aneuëk lawét nyoe. Meunyoe geutanyoe hana peureunah takirém ata nyang geukeubah lé ma keu aneuëk, peue geukheun lé ma lam kubu? Alah hai aneuëk meutuwah, nak meukuteupue lagée nyan akai keuh, meusiribée péng han kukeubah, lagée kuboh kujok bak kah. Geutanyoe ka lagée nyan cit singoh. Nyang keujeuet ureuëng nyang meuninggai bunoe peue geukheun? "Laula akhartani ila ajalin qarib," meunyoe neupeuudeb lom lôn bak thot, ya Allah, "fa asaddaqa," neubi idin kuriwang siat u donya, ya Allah, peubuet keuh lôn keuneuk jak meuseudeukah. Hai teulat that teukeujot ka goe. Nyoe, ya Allah. Lôn ka teulat teukeujot, nyoe neubi, ya Allah Taala, lôn keuneuk meuseudeukah. Keupeue ka meuseudeukah? "Wa akun minas shalihin." Ngat göt udeb lôn, ya Allah Taala, dalam dunia nyoe. Maka nyang tapeugah bunoe peue? Adak lé geutanyoe mantong tinggai-tinggai seumayang. Meunyoe peureulée bék lé tinggai seumayang, na cara teungku tatamah-tamah tanyoe keudroe teubacut-bacut. Artinya, tatamah modal, tatamah pangkai. Perbanyakkan sedekah, karena sedekah itu akan membantu dirimu untuk berbuat islah dalam agama. Taniet bak Allah neubi, "Ya Allah, ngon lôn meuseudeukah nyoe, ngon lôn meuseudeukah nyoe, beutrok pahala keu ureuëng chik lôn, beugöt akhlak lôn neubi, ya Allah, ngon seudeukah nyoe walaupun bacut. Nyoe, ya Allah, lôn bantu hamba Droeneuh keu lôn, ya Allah, neubi bék lé tinggai-tinggai seumayang." Geutanyoe lheueh tapeubuet keubaikan, biasa geuh meudoa ka lheueh tapeubuet keubaikan, adak 2000 tajok, meudoa bak Allah, sedikit padamu, banyak bagi Allah. Artinya manfaatnya yang besar, walaupun itu kecil. Beuhadir sabe. Beuhadir sabe roh geutanyoe. Aneuk yatim di saat hana soe bimbing, dia itu akan menjadi penjahat. Takalon teungku dalam daerah-daerah geutanyoe, di Aceh tapeugah. Karu rata sagoe, óh watée ka na teungku ka dawa. Watée hana seungab mandum meudoa. Watée ka na teungku ka pagi. Peureuséh tanyoe lagée manok tabi eumpeuen. Meuié keureuh keudroe maséng-maséng hana karu-karu, teungku ban tatiek breuh na aneuk icetong. Nyan akai ureuëng. Meunyo hana, hana buku teungoh. Hana karu-karu kiban. Ai, udah bah, kiban nyan je. Hai meugah-meugah nyoe buleuen nyoe na bantuan, hai tameudoa beuna. Maikah na roh nan, hai hom hana tadong. Meunyo hana peugi, pat tadong nyan, roh geubri lé Allah. Putôh tauhid. Ka jadeh trok hana roh nan gobnyan, abéh ma keuchik geuh. Etna tauhid. Nyoe pakon teujadi lagée nyoe? Karena doa-doa nyang tanyoe baca teungku gohlom abéh trok, gohlom geuteurimong lé Allah. Pakon hana geuteurimong? Allah han geuteurimong doa ureuëng peubuet maksiat meunyo gohlom geutaubat. Nya, tameudoa na. Malaikat geutuléh, Allah han geujok. Meunyo bak geutanyoe mantong na peunghalang. Sabab adak geujok lom lé Allah, kon han jeuet geujok. Meutamah-tamah geutanyoe dalam keuzaliman. Selama engkau berbuat maksiat, sebanyak apapun yang diberikan Allah, engkau tetap tidak akan merasa ketenangan. Kenapa? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Itu jawaban Allah dalam Al-Quran. Jaweueb lé Allah Taala lam Quran, "Beurangkasoe mantong nyang plueng bak lôn, ka plueng beujiôh. Maken tiga ka kubah lôn, maken jiôh ka kubah lôn, maken ka tiek-tiek boh agama lôn, kubalah kah manusia." Bék ka pike han kubalah, kubalah neupeugah lé Allah. Kiban cara geubalah lé Allah, "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Udeb kah uroe malam, kupeupa peurasaan keuh, adak keu kah kubi péng, tapi kah hana seunang. Nyoe keuh masalah. Rumoh ubé raya teungoh bak meujaga. Nyan ramé ureuëng meunan kah? Rumoh gobnyan leubeh lagak bak hotel. Leubeh meuhai bak hotel. Asoe kama geuh nyan percuma, Teungku. Spring bed bak hotel. Adak lagak-lagak that, ka hana sampai lagak-lagak that. Tapi tanyoe untuk rumoh droe teuh. Gorden meuhai, cet meuhai, keramik meuhai. Utoh lé geutanyoe, kon barang-barang kasoe. Ureueng gamba meuhai, meuhai ku. Lagak rumoh tanyoe, igop soe-soe nyang eu Hawai lagée rumoh tanyoe. Rumoh meulimpah lagak, asoe kama meulimpah meuhai. Teungeut, iba amplam likot moh. Asé ubé raya, teungeut bak ayo di bak jembée. Boh peue lagée nyan kah? Nyan hireuen Teungku. Nyang mita tanyong bagai nyan, pakon meunan pukon inoe. Oh, mangat inoe tangai di. Berarti ka hana normal lé ya. I ureueng gasien tijôh i babah gata geungieng spring bed nyan. Walaupun han geujép éh. Pakon han geujép éh, ureueng gasien Teungku han geujép éh barang gaho ateueh spring bed nyan. Han deungoe geuh. Nan teuka han deungoe, meunyoe meunyap-nyap, mumang geuh. Ho na cupo. Kita peugah tanyoe kan teuingat teuh keu macik-macik tanyoe teuh geujak u kota nyan. Nek tanyoe ka tuha geuh, geujak u Aceh, gak saweue teucok. Hai gak saweue tanyoe. Karena sigoe-goe geujak nek teuh. Ha, ka tapeubèrèh kama-kama hai nek. Takupai hati-hati. Tapeugleh witi-witi. Ingat teuh beurujih geubi keu tanyoe barang kapue di gampông geupeubloe boh-boh bana. Untuk geukirém tanyoe Banda Aceh, ka meunan. Ha, hana tawoe lé u gampông memang ka inoe udép tanyoe. Trép-trép sigoe geujak keunoe. Meutajôk teuteumpat éh. Meunyoe rumoh brat-brat that meuhai, pintoe geudong buka. Hai kunci lagée KTP, pai geuturi. Jok kunci nyan. Pak kuéh nyoe, lam kama nyan nek-nek. Mang kiban kubuka, na neukunci na, pai ka peuduek. Hana goe neukunci, na nek meulhat inan, pat. Ka raya su keuh hai ureueng tuha. Ka kubangai lôn pat. Ku kabi éh kuham nyan hana ku awa. Ka tabi, tabeudôh tanyoe tajak tajak jok hana kunci nyang ka su pintoe. Sabab ka canggih that udép. Ha, lawét nyoe ka canggih. Na lawét nyoe hana lé, peue nan ni, hana lé peureulée keu kartu nyan, ngon sidik jari. Hai, gata ganggu ka lagée lam syeuruga deh. Lagée ya pikon. Lam syeuruga teuh hana peureulée kunci, niet-niet tok teuh, ha, syukroi. Nya, teuh ureueng tamong salah droe teuh. Tajok aneuk kunci, geutanyoe kiban tabuka. Tajak tanyoe tapeurunoe. Nyan keunoe taculok. Geuh na teuingat geuh, geupike jeuet culok keu KTP. Geucok kartu nyan geukeubah i luwa, teuka teubiet teuh geubuka KTP. Man kan sabe-sabe paké. Nyan ureueng tuha-tuha lam gampông hana gadôh lagée nyan. Trok u dalam nunggu ka tapeuéh ateueh spring bed. Ramé ureueng tuha geukheun. Kop göt tadeueng sipri, teungeut göt teusumé. Tatanyong bagai nyan, alah hai ma, alah hai nek, keupeue na éh teusumé, mangat inoe ya. Padahai kon han geutanyoe éh meunyap-nyap, ayu geuh. Darah geukureueng, teungoh beungoh kan payah tamé u rumoh sakét, man padahai éh darah geuh éh yub. Hana mangat, Teungku. Hana mangat, karena hana biasa. Karena hana geutanyoe nikmati. Makanya milikilah dunia sesuai dengan kekayaanmu. Dup nyang na, Teungku. Meunyoe brat that paksa keadaan, ujong jih terjadi malapetaka. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia terlalu berat, engkau mencintai dunia, maka kamu akan hancur dari sekarang hingga dengan selamanya. Terjadi kejahatan karena kebodohan. Kejahatan macam apa yang terjadi? Watée hana tajak beuet geutanyoe jahé, watée jahé roh peubuet desya. Desya pakiban nyang roh peubuet? Pakon sampai roh peubuet desya? Watée tanyoe han tatueng agama, di saat kita tidak mau menerima Islam sebagai solusi kehidupan, di saat kita tidak mau menjadikan Islam sebagai pondasi kita berjalan dalam dunia, wahai hamba Allah, demi Allah, tidak akan pernah ada ketenangan bagi orang yang melepaskan hidupnya daripada Islam. Siapa saja yang mencari ketenangan bukan pada Islam, siapa saja yang mencari solusi untuk hidupnya di dunia bukan dengan solusi Islam, jangan pernah kamu bermimpi sepanjang zaman kamu tetap dalam kebodohan, dalam kehinaan, dalam kesusahan. Engkau tidak akan pernah mendapatkan ketenangan. Ad-dinu asasun, pondasi dunia agama. Hilang agamamu, hancur duniamu. Karena dunia ini Allah Ta'ala ciptakan. Dia itu akan kokoh, dia itu akan abadi. Arti abadi putra, abadi menurut dunia, hana masalah sapeue. Di saat agama itu berjalan sebagaimana mestinya. Meunyoe kon lagée nyan, Allah neujaweueb, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Laôt darat kupeuhanco meunyoe kah brôk akai, geupeugah lé Allah. Pajan geutanyoe brôk akai? Pakon reuloh donya nyoe? Bima kasabat aidin nas, karena serakahnya manusia. Geutanyoe tahalalkan segala cara. Kenapa menghalalkan segala cara? Demi mendapatkan harta yang banyak. Kenapa engkau ingin mendapatkan harta yang banyak? Padahal tak semua yang engkau dapat akan engkau habiskan semasa engkau di dunia. Karena kamu sudah diperbudak oleh hawa nafsu. Peue nyang tangieng teungku hawa teuh? I ureuëng gasien meuié mata geukalon ata geutanyoe. Geutanyoe lheueh tamita taböh-böh, tatiek-tiek meunan-meunan. Óh watée han tatueng agama, ibeudôh Iblih ditawarkan donya. Donya nyoe ata Allah, nyang pengelola donya adalah Iblis. Soe peugah? Ibnu Uqbad membicarakan demikian. Siapa itu Ibnu Uqbad? Beliau itu adalah aulianya Allah. Kata beliau dalam kitab yang beliau tintakan dengan tinta emas, dan itu menjadi pedoman bagi manusia-manusia, artinya bagi orang-orang yang arif billah, yang arif dengan aturan, yang ingin keselamatan dunia wal akhirat. Peue neupeugah? "Ad-dunya libasu syaitan." Ketahui olehmu, wahai manusia, ad-dunya libasu syaitan. Dunia itu pakaian syaitan. "La ta'khudz minha syai'a." Jangan engkau ambil pakaian syaitan apapun, jangan engkau meminjam pakaian syaitan. Donya nyoe bajée Iblih. Donya nyoe geupulang lé Allah Taala dalam jaroe Iblih. Artinya, donya yang bersifat dunia, pengelolanya syaitan. Dunia yang bersifatnya akhirat, maka orang berimanlah pemiliknya. Donya na peureulée, kok brat peureulée engko, meunyo hana donya, hana akhirat teuh. Soe peugah meunan? Hai Nabi peugah. Meunyoe peugah hana mita donya kok. Meunyoe mita donya keu donya bék. Karena meunyoe mita donya keu donya, bék inoe. Takubah keu aneuk gohlom tabi geutanyoe. Geutanyoe hana tabi keu ureuëng syik teuh. Hék geuh geumita keudeh cula caloe tinggai taseumayang geuh. Maksiet keu Tuhan uroe malam gara-gara geupeuna harta keu aneuk. Bak susah keu aneuk hana sapeue nan. Bék sampai gasien lagée geuhnyan. Meunan dalam pikeran ureuëng syik. Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Engkau itu tertipu." Lam Quran ka lheueh geupeugah lé Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al zalika faulaika humul khasirun." Nuraka pajoh keuh bék that ka karat. Putra salah lôn, ya Allah, meunyoe ka kubah lôn karena aneuk, ka kubah lôn karena peurumoh, ka kubah lôn karena harta, karena jabatan. Meunyoe ka piléh donya, kajak kubah lôn, nuraka pajoh keu deungoe. Ka piôh keudeh geupeugah lé Allah. Han tapiôh, susah. Pakon susah tanyoe lam donya? Karena takubah Allah. Peue makna takubah Allah? Lam Quran Allah Taala neujaweueb dalam ayat nyang laén, a'rad. Peue makna a'rad? Khana, khianat kepada Allah. Kita berkhianat di atas apa yang telah dijanjikan oleh Allah. La takhunu ala Allah, wala ala Rasulillah, wala takhunu ala amanatikum wa antum ta'lamun. Jangan jadikan dirimu manusia yang mengkhianati agamaku. Jangan kau khianati nabiku. Jangan engkau khianati amanah yang aku titipkan padamu. Toh nyang geutitip bak geutanyoe lé Allah, nyang phon iman dan Islam. Dubna na brat amanah iman ngon Islam. Allah memberi pesan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keuh meunyoe kon Islam. Étna teungku geupeubrat lé Allah. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan engkau mati dulu kalau Islam itu belum menyatu dengan hidupmu. Kiban muphom lé nyan? Kiban arti bék maté keucuali dalam Islam? Tanyoe lahé lam donya nyoe teungku beutôi-beutôi Islam. Kiban makna beutôi-beutôi Islam? Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam. Manusia yang dilahirkan ke dunia semuanya tanpa dosa. Peue keu aneuk geutanyoe, aneuk kafé, meunyoe ban lahé mandum suci. Lahé tanyoe u donya hana geujok desya lé Allah. Kita lahir bagaikan kertas putih, bagaikan air yang bening. Tanyoe aman that teungku ban lahé teuh. Meunan droe tan teusoe, meumeugrak that-that. Jangankan kita bergerak, mata saja belum terbuka. Ban lahé adék bèk nyan teutiek teungku. Pat nyang geupeuduek 5 buleuen nyan keuh inan teuh. Lemah tiada berdaya. Peue neukheun lé Allah? "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia, na keuingat keu droe keu jameun watèe lahé keu pakriban? Nyoe ka hana teuingat teuh. Fungsi Al-Quran datang dalam dunia nyoe. Fungsi Al-Quran nyang geujok lé Allah sebagai kalam Tuhan, sebagai risalah bagi Nabi Muhammad. Apa itu Al-Quran? Al-Quran adalah hidayah, petunjuk, pengarah, kompas. Siapa saja manusia yang bisa menjadikan Al-Quran sebagai kompas untuk kehidupan, bukan semua orang bisa menjadikan Islam sebagai pedoman. Hanya orang-orang tertentulah, hanya orang-orang terpilihlah yang dipilih oleh Allah. Soe nyang geupiléh lé Allah? Kon ata tanyoe peugah, kon ata geupeugah lé Nabi nyang beutôi. Nyoe tanyoe tapeuingat Maulid Nabi Muhammad. Artinya tanyoe peugah keulayi putra nyang lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Meulimpah sakét até teuma na ureuëng peugah hanjeuet peugah Maulid, berarti hanjeuet peugah tanyoe lé. Droe bang peugah, bèk kupeugah ata nyang meurigeng kontra. Peue urusan ilèe, nyan tika meucukéh, tika panyang bah nai geude. Al-Quran petunjuk, pengarah. Ihdinas siratal mustaqim. Kita tidak lama di sini akan terus berjalan. Dalam Al-Quran teungku na lampu kuneng, na lampu ijo, na lampu mirah. Gata jak bak lampu ijo pemerintah kana. Nyang laén nyoe kai peugah haba lampu nyan. Hayeue aju-aju. Ha, nyang bang kahu lampu mirah, "Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh." Lepak musoh ureuëng ho. Nyan roh teungoh malam, musoh tanyong ka taplueng salah-salah burung bak ulèe teuh. Nyang uyeu uneun tampai tu biasa. Artinya dipeuingat, jangan terobos lampu merah. Lam Islam na tiap nyan. Jangan engkau melangkahi yang sudah dilarang Allah. Meunyoe hareuem, nyan hareuem nyan lampu mirah. Lampu kuneng syubhat, hana jeulaih huköm. Meunyoe lampu ijo, jak aju BBE. Di saat lampunya hijau, maka teruslah berjalan. Kalau bisa, larilah secepat mungkin. Yang penting kamu selamat. Tidak sanggup berlari, berhenti jangan, berjalan sahaja. Nyang bèk dong ku, kong hai tajak lé tu. Bèk piôh-piôh hék. Kop lalé, teuma nyang kata piôh hék, kop lalé. Lampu mirah nyan teungku jeuet tabeuet, kode alam. Artinya bisa kita jadikan iktibar. Ilôn nyan teungku kuala nyang bak lampu mirah nyan kan. Hai ban tajak po ijo, taharap-harap trok keunan mantong ijo, padahai kon ka kuneng. Baru taneuk gas mantong ka mirah. Dudoe ka ipeugah, "Jangan terobos lampu merah." Meutuléh bak binéh jih, "Belok kiri, jalan terus." Berarti nyang hanjeuet jak teupat, meunyoe wie jak ju. Nyang bèk peugrob lam krueng. Ninggai teuh. Idra kucok keusimpulan nan debu. I donya kon meunoe peurintah. Lampu mirah, jangan terobos. Belok kiri, jalan terus. Ingin jalan lurus, tunggu lampu hijau. Kalau ingin berjalan, jangan jalan lurus. Belok kiri, silahkan. Berarti meunoe kucok keusimpulan ilôn. Tamong nuraka angku, hana payah dang-dang. Jeuet jak tapi. Idroe meunan ju kucok keusimpulan. Eh? Hai belok kiri kan wen wie. Meujawie that agoe buet ka. Nyan geukheun buet meujawie peubuet dosa. Hana peureulèe keu lampu mirah. Lampu mirah keu ureueng seumaté, keu ureueng paléh jak aju. Ipeurunoe lé lampu mirah nyan. Berarti meunoe, meunyoe tanyoe tamong syeuruga, bèk ilèe preh lé siat. Teuk na watèe droe. Tapi meunyoe tamong nuraka, silahkan. Belok kiri, jalan terus. Berarti untuk tamong nuraka hana payah dong. Iya kan? Tapi bèk ni ada lampu mirah nyan deh. Kena tahu tanggung jawab. Nyan tanyoe keudroe watèe. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Bék meunan cara kamoe udeb manusia, anco keuh. Ka kubah agama, icok keu lé Iblih, ipeuleumah donya. Watée tanyoe ka peureulée keu donya, hana tathée ka roh tapakék bajée Iblih. Lé gurée-gurée tanyoe ka lheueh geutham, bék kacok pakaian Iblih." I Nabi ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya jifah, dunia itu bangkai. Tak ada yang menyukai bangkai kecuali anjing yang sedang dalam kelaparan." Sehingga itu bit catatan lawét nyoe bak media. Nyan bak api nyan ku kana sigaga teuh tanyoe status na tateupeue. Na bahasa naseuhat, dhueb jantong teuh. Nyan teguran. Tanyoe teuh tabaca status gob hai kheun keu geutanyoe. Ék nyan teuma keu geutanyoe, kiban cara keu geutanyoe meunturi dan dua teuh. Meugampông hana teupat. Nyan kon kebetulan, Teungku. Tidak ada dalam dunia nyoe ceritanya kebetulan. Mandum memang kehendak Allah. Mandum jeuet tacok keu ileumèe. Meutuléh intangan. Sangat sukar meyakinkan lat-lat bunga lebih indah daripada bangkai. Lat-lat, lagée nyang na taturi tanyoe lat-lat, nyai jih nyang mangat imeu'en lam brôk. Tajak peugah na bungong imawa na peupui. Pakon inan kehidupan jih. Nyan bahasa yang lembut. Sukar menampakkan surga itu lebih indah bagi manusia yang sudah lumayan enak berada dalam keadaan bermaksiat kepada Allah. Ka mangat. Tapi malam nyoe tanyoe na nikmat geubri lé Allah. Beu, watée tadeungoe haba lagée-lagée nyoe geutanyoe sadar, le that salah geutanyoe mantong. Leubeh-leubeh tanyoe umat Nabi Muhammad. Beurangkaban geutanyoe tameuiman keu Allah, keu Nabi, meunyoe hana lom abéh tapeumeri nyang geuyue lé Allah, mantong na ancaman nunggu. Tameudoa beu geupeumeu'ah lé Allah. Nuraka wailun kok jai ureuëng di dalam. Gét that jai modern ureuëng tinggai lam nuraka wailun. Karena ancaman bagi nuraka wailun, nyan nuraka nyang geukeubah lé Allah Taala dumpeue model na di dalam nyan. Walam yuqda biqadaillah. Setelah beriman, kamu tidak mau menjalankan perintah Allah. Iman teuneuh, meunyoe hana tatem meuiman sampai ngon Fir'aun. Tatem meuiman, han tatem peubuet lagée kheun iman, lagée perintah Allah, geukeubah lam nuraka wailun. Fawailul lilladzina amanu billah walam yuqda biqadaillah. Neraka wailun bagi orang beriman. Salah mereka yang beriman sehingga diazabkan dalam neraka karena dia tidak mau melakukan perintah Allah. Meunyoe nyoe masalah engku mandum roh teuh. Ilong roh lôn teuh, idroeneuh roh lôn roh. Peue teuh kalau peugah lagée meunoe hana roh lôn. Roh. Peue roh, sama teuh mandum, droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Mandum tanyoe na salah dengan Allah. Mandum tanyoe gohlom abéh tapeubuet buet nyang geuyue lé Allah. Kiban cara takarat beu abéh tapeubuet. Ngat bagaih jeuet tapaki, yak beuet. Nyoe lôn kuriwang lom nunggu. Nyoe lôn riwang lom, nyoe jak lôn riwang lom. Tetapi meunyoe hana perubahan dah tapeugah nyoe kaseb malam nyoe lé nyoe gampông nyoe. An lé ku neuli nama-nama rapé ku hana kujak lé keunoe. Bahkan hana pat ku musyawarah. Ilong lu dek lam donya nyoe lu nyang mita ngon. Tetapi meunyoe ngon ku meungon ngon droeneuh, meutamah masalah droe ku han kutem lô. Han kutem, bahkan ada idon pih hana tem cit. Jamaah beu udeb. Beuet beu udeb. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad yak beuet nyan wajéb. Nabi sendiri neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Tugas lôn seumeubeuet. Nabi peugah. Tugaih gata jak beuet. Ngat jeuet keuh putra nyang geuyue dalam agama. Meunyoe hana jeuet keu pengkhianat. Aneuk peurumoh tanyoe yak beuet. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe, jaga keuluwarga, bék rhot lam nuraka. Kiban cara ngat bék rhot lam nuraka, bék peubuet desya. Kiban cara ngat bék rhot peubuet desya, bék neutinggai seumayang. Peue meudaleh seumayang ngon desya? Meudaleh. Karena meunyoe peureulée bék ipeungeut lé Iblih, desya tanyoe karena menyatu dengan syaitan. Desya geutanyoe meunyoe taikuti keinginan nafsu. Pajan roh taikuti, di saat geutanyoe hana ilmu agama. Meunyoe ureuëng peureulée bék rhot dalam neraka, maka salat lima waktu jangan tinggalkan. Allah nyang peugah, ka talôn peugah nyoe. I Allah Taala neupeugah bak Nabi. I Nabi ka lheueh neupeugah bak sahabat sebagai bukti na lam Quran. "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat lima waktu itu mencegah dirimu daripada kejahatan. Ureuëng hana seumayang nunggu nyan ureuëng paksa droe beuh lam nuraka. Hana jaminan gua. Nyang keujeuet Nabi geukheun, "Lôn hana kutanggong jaweueb ureuëng hana seumayang." "Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Meusidroe ureuëng hana meurumpok ngon lôn, meunyoe teukeudi droeneuh tinggai seumayang. Lôn nyang nan Muhammad Rasul Tuhan. Bagaimanapun Allah Taala izinkan, Allah melarang bagi pribadi lôn, lôn bri bantuan bagi ureuëng hana seumayang. "Man taraka sholati amidan," beurangkasoe mantong inong agam nyang tinggai seumayang, "faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Saya lepas tanggung jawab bagi mereka yang tak salat lima waktu. Bak ngon soe tameurumpok deungon nyan? Uroe kiamat ngon soe tameurumpok meunyo hana seumayang? Maka wahai para pemuda, wahai aneuk-aneuk dara, wahai mak dan ayah, tanyoe mandum na salah deungon Allah. Tataubat, bék lé tinggai seumayang nyoe. Oi lôn hana khusyuk ku, hana khusyuk ka hana seumayang payah. Teukeudi hana khusyuk, ék sah seumayang. Masalah sah ngon sah urusan Allah. Yang penting peubuet beusesuai dengan syariat, beusesuai dengan hukum dan syarat seumayang. Tanyoe taseumayang teutap geubri pahala lé Allah. Adak hana khusyuk na pahala beu. Intan teuh pahala, pahala geutanyoe karena telah melakukan perintah Allah. Bék neujak preh khusyuk, pat iduek khusyuk bak ureuëng beuo. Lagée hana ikhlas bak ureuëng kriet nah. Pat iduek ikhlas bak ureuëng kriet, hana barang nyan. Baru na ikhlas, teuka gadôh kriet. Pajan gadôh kriet, até-até meulawan. Meunyo teukeudi gadôh tam peurasaan ngon péng, pajan ikhlas. Nyoe ada, nyoe putra, nyoe masjid pun meulasa. Masjid. Nyoe masjid nyoe lheueh, jameun lheueh seumeujid kan na ureuëng peutahong-peutahong. Agak ngieng hana lheueh-lheueh, teumèn inan tiang ida bak sapeue lé gadôh keunonton ata nyan. Hana lheueh-lheueh lé ko. Hana péng lé. Mumpung tan dub nyoe ramé ureuëng Islam hana péng siribèe rupiah. Alèh na ureuëng kheun jameun, ka jameun ka na ureuëng na. Meunyo bit keuneuk peuleueh seumeujid cok péng bak lôn. Ka tuléh nan lôn yet deuh. Nyoe meunoe cara meuseudeukah ka peugah bak jih. Nyang maksud bak jih nyang sateut péng dua, tapi jih kriet nyoe hana. Nyoe gak nyan kan hana kriet, tutoe kriet ka hana, tapi tutoe ka hana mau. Biasa deungon ureuëng meunan lam gampông kan. Oh, walau mika. Hai, nampak ku nak peugah baju. Oh, ka peugah aju. Nah, aku nujak lu. Sampai. Breueh pih hana i rumoh. Ka pike kah lôn tok syara ma kah? Sehingga bak lôn sabe ka dia. Nyang péng laju ju. Geukheun kheun laju. Ka laju. Padub breueh. Aku bloe breueh meusaboh sa, nak kujak saat. Empat péng. Laén pulo. Angkot pih hana. Bocor empat. Hana geuwoe nyan. Peue lom? Hai. Listrik han karab maté. Dumpeue peugah, man dudoe geupeugah, geujok ju. Padub listrik mah. Hai, tutup ju lé BBC. Oh, BBC puasa geutanyoe. Ka lagèe tuléh ka bayeue. Nyang keuh le bacut that. Putra ka pudeb du. Oh, mana ga kuteupue. Peue nyang na ka puhu, ka lagèe ureueng kaya kah. Geukheun barang-barang ka puhu mangat kan tateurimong péng. Tapi, han tacok na laén u. Cit bak gobnyan nyang na tata meunan. Nyang péng geubi. Dudoe teuka taneuk woe geuhôi lom. Nyang ka kawoe ju nyang ka abéh ka peugah. Ikah na péng nyan lé ka bayeue nyan na tinggai kah. Hai hana ti. Maho ka tajok ju keunoe ka jak lagèe that bangai kok kah. Ka geuhôi lom, geutamah 50 ribèe drien. Nyan sira tawoe, geupeusana, geupeutôp-tôp. Nyoe ka lheueh kujok, ka bayeue lé mandum. Ha, bèk hana ka bayeue, nyang ka bayeue nyang kujok lé teuh, gai kok bayeue nyoe. Ka peugah bak ureueng nyoe. Ka peugah bak sijih, ka peugah bak sijih. Meunyo teukeudi hana ka yue jak keunoe, sabab lôn tok cara mai. Tajeuet jak. Han tajak, hana droe jak laén, ku palaén proposal han jiterima. Sinan nyang na itekeng proposal pukul 3 malam, palaén hana. Na phala keu ureueng meuseudeukah model nyan. Geubi-geubi, tapi tutoe geuh. Lagèe rhot geulanteue tu deh. Ha. Kan pura-pura sakét, sakét, sakét that até geumusoh. Meunyo kheun awak nyoe sakitnya tu di sini. Sakét that. Tapi roh tacok karena hana laén. Nyang taneuk tanyong, model nyan cara meuseudeukah na phala keuh? Meunurot nyang ka neubeuet-beuet na phala. Hana jaweueb keu pun lé. Hana. Hai meunoe, "Wala tabtulu sadaqatikum bil manni wal adza," lam Quran kan. Jangan engkau hancurkan amal sedekahmu dengan menyakiti. Man ék na tersakiti keu ureuëng nyang teurimong meunan? Na weueh até keu meunan ikheun? Meuseu meunoe, buet treb tan jaweueb ilée. Droeneuh lakée péng bak lôn, péng kujok, kukheun peue nyang teusuet lalu kuwong ku. Na weueh na? Weueh, ka abéh, peurang ka hék dah. Nyang ka hék dah, barang jaweueb ku. Weueh berarti. Weueh até, na phala keu ureuëng nyan? Hana. Intang nyan hana phala, phala inna, nyang ka jeuet neujak beuet beutrok-trok. Bék neujak beuet sikhan-khan. Pat phala? Udkhul surur fi qalbil mu'minin dakhalal jannah. Berikan kesenangan, berikan kebahagiaan. Cabutlah beban yang ada dalam jiwa orang beriman. Nanti pada hari kiamat, Allah akan memberi syurga kepadamu. Kejadian laén lom, bak keudè kupi. Bak keudè kupi, keudè kupi gampông, lawét nyoe hana lé ureuëng jép-jép ie meunan, tapi ét urusan ét masa-masa nyang ka kau likot mantong keudè-keudè kupi cék-cék. Keudè kupi lam gampông, keudè kupi saréng. Na ureuëng tuha geuduek nyan balot-balot keu ureuëng rot. Keu awai geuteubiet lé saban teuboh, geuteubiet meunasah keunan ju péng geuteubiet dah. Keuneuk woe rumoh biasa geuteuboh jak. Duek rot nyan, balot-balot keu ureuëng rot. Balot-balot keu ureuëng lipah. Hana soe peutaba ie, hana lakée pih. Cungke-cungke igoe keudroe, kueh dan. Cungke-cungke dan hai keudroe. Hom kamoe na lalée, hai abah geupeugah ju ureuëng tuha biasa. Deungoe meutrok trok ureuëng sidroe. Nyan rab rata gampông na ureuëng meudan nyan. Trok ureuëng sidroe. Ugoe keu nyang kawan, péng geunam lé. Ukuran gampông na lah péng. Geupeurati nyang ban trok kalon teuh nyang jeuet geupeukaru. Keuseumarak keuadaan. Hai ulèe nyang jih. Oh, ka trok keu piôh. Gèt, aku ngieng lé pak kudu. Hai duek ju barang-barang kapan duek inoe biji. Gèt, tapi inoe. Nyang ngieng teuh nyang jih keu. Nyang keu ureuëng tuha jih reumpok. Oh, apa? Hana habéh-habéh keu rukok na. Hai bani habéh meuteuteuet keu lom. Buah nan teut. Hana kèh meukèh tan kai lé. Cok kèh ju. Kupi ka lheueh. Hai keu lom. Ngon nyang hana kujép kupi, peue sibak keudè kupi kau? Hai hana péng. Nyan hana péng peue keunoe? Engke droeneuh nyoe, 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 nyoe peue jamu jaga. Anak woe keudè nyan hana péng, humak keudè-keudè kau. Keu ureuëng tuha meunan ikheun. Meuleng-leng mata di ureuëng tuha. Hana geutawök teuma memang hana teupuna jih nyan. Weueh, weueh geuh. Ya awak laén nyang bantu, hai dah bantu jih kai meulayi teuma. Deungon ikheun peue teuma jadi. Hana kabi jeuet sit. Hai mie tabi. Barô soe jok. Hai kah sit. Peue sit teuma, nyoe uroe nyoe jép. Hai kujép beu mie kabi. Boh-boh kupi. Kai boh kupi. Boh kueh, kueh. Nyan teuka tabayeue. Boh kueh, pajoh kueh. Ka lheueh kira-kira ka lheueh kupi. Ureuëng tuha. Lheueh kupi, joh kueh sikrek. Hai beuh. Pak oh beuh. Hai pulo man siat takana dumbu. Deungon nyan mawa na ié rumoh. Hai pané keu jih mam keudroe kuta. Neupuwoe mandua nyoe. Hai jeuet sit meunyoe kabi. Hana droe, hana lé, hana droe. Boh bungkôh kupi dua nyoe. Woe kueh-kueh meunoe krek. Watée ka keuneuk woe ikheun. Nyan ho neujak kana woe, ka rukok na. Ha rukok nyoe, na bocok rukok nyoe, bah, ya woe keudeh, bèk muwék-wék beujalan, neujak rot wie, ya. Na pok meuto-meuto deuh. Gohlom geujak, ya, hawa nyan ikheun. Hai, nyan sira neuwoe neupeugah rata jurông. Na lôn meutai inoe keudeh, sabab lôn tok cara ma nyoe. Singoh beungoh geuteubiet lom, ya, woe, ya. Itanyong lé ureueng laén. Kiban peurasaan na keuneuk jép ie barô. Na lagèe duroe bak rukung na. Meuri meunyum geupeugah. Manggoe neujép laén pitan. Man ék jép ka asoe na. Boh pané jép. Pakon ka meuti. Mangkeupeue jép man, hai laén pih hana. Kan keu ubé buet droeneuh bagi bat. Ijih na. Ka jameun kon, manyak-manyak ikon ka meunan ipeugah haba, ka geupeugah haba ureuëng tuha nyoe. Nyang ikheun keu geutanyoe barangkapeue tapi hana trok bak até. Artinya na ureuëng bela. Nyang taneuk peugah, pada satu segi, i gobnyan hana mangat, tetapi bak sagoe nyang laén, gobnyan merasa bahagia. Nyang jelas, seudeukah teutap geureumpok rasa, gobnyan kupi geureumpok jih. Watée geuingat-ingat, seunang geuh. Na pahala, na pahala geubri lé Allah. Udeb lam donya nyoe cuma siat. Udeb lam donya nyoe hana treb that. Jadi bék gadoh tawét-wét. Meunyoe kheun Ibnu Ubad, bék cok-cok pakaian syaitan. Hai ka bayeue singoh. Li'annahu ya'udu 'alaika, karena iblih akan iwang bak saboh watée. Wa ya'khudhu minka syai'an, dia akan mengambil sesuatu yang ada padamu. Peue nyang icok lé iblih bak geutanyoe watée iriwang singoh? Pajan iriwang? Até maté tanyoe iblih akan icok iman bak geutanyoe. Maka kepada ayah dan bunda semuanya, tanyoe na tanggong jaweueb amanah dengan Allah. Na aneuk, na peurumoh, na keuluwarga. Jaga droe, jaga keuluwarga, bék rhot dalam neuraka. Kiban cara bék rhot dalam neuraka? Jangan lakukan dosa. Bagaimana supaya kita tidak terjebak dengan dosa-dosa yang dialamatkan oleh syaitan? Jangan biarkan diri kita dalam kebodohan. Artinya, teruslah mencari ilmu agama. Perbanyakkan salawat kepada Rasulullah. Lebih-lebih salawat nyan teungku jeuet keu jaminan bagi geutanyoe singoh mendapat syafaat bak uroe kiamat. Udeb tanyoe aman dalam dunia. Leubeh-leubeh nyang ureuëng droen baca. Watée geupimpin lé Habib, nyan di Habib neubeudoh neujak keunoe. Neukeubah keubiasaan droen dari peulangkahan neubeudoh neujak keunoe. Dan zikir nyang neupuwoe lé gobnyan. Jiôh teungku meutarikat meusanad nyan. Pat dari nyaman neucok neupuwoe keunoe. Dari nyaman neucok neupuwoe keunoe, meunyo han tatueng teungoh nyoe teungku, nyan cukup brat salah. Ureuëng hana meuseulaweuet, nyan ureuëng nyang hana göt jeuet lom cahya iman. Karena lam Quran neupeugah lé Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu," Allah ka neumeuseulaweuet, malaikat ka meuseulaweuet. Allah neupeugah, "Meunyo gata ureuëng beriman, Aku perintahkan kamu untuk bersalawat kepada Rasul-Ku." Di antara nilai iman di dunia, geuyue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyoe lheueh acara maulid malam nyoe, lagée ramé lagée nyoe neujak. Inong agam neuteubiet neujak meuseulaweuet. Ngat deuh tanyoe bacut ureuëng meuiman keu Allah. Ureuëng meuiman han geukeubah seulaweuet. Maken jai tameuseulaweuet, maken nampak kita itu beriman kepada Allah, sayang kepada Rasulullah. Han sép malam nyoe tok dulu. Teungoh uroe kiamat ka peureulée seulaweuet, karena seulaweuet nyang tanyoe baca uroe nyoe, uroe kiamat jeuet keu cahya watée tajak ateueh tutoe siratal mustaqim. Karena seulaweuet jameun nyoe. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi, disinan neupreh wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat neubi, disinan neupreh wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat neubi. Seulaweuet 90 ureuëng jih. Nyan hana lagée kitab lagée. Tapi seulaweuet nyan khusus bak ureuëng Aceh. Pakon na seulaweuet nyan jameun bak nek tanyoe? Na meutuléh lam kitab. Uroe kiamat watée ka lheueh geusidang Nabi Muhammad geupreh tanyoe bak ulée titi. Nyan teuh taneuk ék ateueh tutoe geutanyong lé Nabi di antara pertanyaan. "Atusalli alayya fi dunya?" Na kameuseulaweuet keu lôn jameun dalam donya? Tajaweueb, "Na lôn meuseulaweuet keu droeneuh, ya Rasulullah." Meunyoe geutanyoe na roh tameuseulaweuet, roh tajaweueb, hanjeuet tapeungeut itang nyan. Malaikat nyang tukang peungeut Rasulullah. Malik mawöt dan inong nyang tapeungeut dari nyamong deungon reueng. Hanjeuet tapeungeut lé na. Malik Zabaniyah dan inong. Meunyoe pih tapeungeut mublu geuculok lam nuraka. Meunyoe na tameuseulaweuet roh geutanyoe, "Na, ya Rasulullah, lôn meuseulaweuet keu droeneuh." Pajan tameuseulaweuet? Nyoe teungoh na ureuëng peurunoe, teungoh na ureuëng pimpin. Peue salah? Meunyoe malam nyoe ék neuduek ka trok 2 jeuem, pakon bak malam nyan han ék neuduek? Kalau kita sayang kepada Rasulullah, kenapa malas bersalawat? Kalau kita orang beriman, kenapa tak mau salat? Meunyoe geutanyoe tameuiman keu Allah, tameuiman ngon uroe kiamat, kenapa masih mau berbuat maksiat? Karena neraka itu Allah Taala persiapkan untuk orang-orang yang berbuat salah. Bahkan Nabi neupeugah, "Ilôn kuseumayang na, tapi desya mantong kupeubuet." Pakon lagée nyan keujadian? Mungkin syedara meutuwah nyoe meu'ah cakap. Nyoe tapeugah kaedah nyang teujadi dalam agama tanyoe nyang neupeugah lé Nabi, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Bék na darah hareuem lam tuboh tanyoe, Teungku. Bék tabi ata hareuem keu aneuk ngon peurumoh. Meunyoe tabi ata nyan, Nabi neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Meunyoe na ata hareuem lam tuboh tanyoe, uroe kiamat hana payah rayeuk. Bék ôk na ata hareuem lam tuboh, fannaru aula bih, neuraka leubeh pantas bagi dirimu dibandingkan nyang laén. Ureuëng gasien aneuk yatim nunggu watée hana nyoe ka tawoe bak haba bunoe. Aneuk yatim ureuëng gasien, watée gobnyan hana makanan roh geucok péng simpan pinjam. Soe lé nyang ék nonton aneuk deuk i rumoh? Soe nyang ék kalon peurumoh teutiek i rumoh, teutiek lam TKE hana geubloe ubat geumé rumoh sakét? Tiada suami yang sanggup melihat penderitaan istrinya. Watée geulakée péng bak ureuëng lam gampông han geubri. Nyang deuh i gobnyan nyan keu kantô simpan pinjam nyan. Geumé KTP geucok péng riba. Geucok péng geujak bloe ubat keu peurumoh, geubloe breueh keu aneuk, aneuk gobnyan dipajoh teungku ata riba. Soe salah? Salah geutanyoe ramé-ramé han tatem bantu. Meunyoe udeb péng 10 ribée sapo lagée bunoe tapeugah. Udeb breueh bacut sapo, beurah seugeunggam. 427 boh rumoh leubeh ureuëng nyang pat di Pungé Jurông nyoe. Neujok breueh saboh mok sapo, rata rumoh saboh mok neujok, neucikali deungon 400 boh rumoh. Seubeurapa banyak beras nyang kita dapat? Tacok breueh nyan tieb buleuen tabagi sama rata keu aneuk yatim nyang na dalam gampông, tabagi sama rata keu ureuëng gasien nyang hana soe tulông nyang na lam gampông tanyoe. Walaupun meurumpok teungku 3 aré sapo, walaupun meurumpok 7 kilo sapo, péng na 200 ribée sapo, rata-rata meurumpok tieb buleuen teungku ék tapeulaku, maka kita sudah ada jawaban sedikit. Kalau nanti Allah menanyakan, "Bagaimana tanggung jawabmu terhadap anak yatim dan fakir miskin?" Kita bisa menjawab, "Ya Allah, lheueh kamoe deungoe watée nyan, na kamoe peubuet, ya Allah. Tieb buleuen kamoe meuripée péng 10 ribée sapo per rumoh nyang na dalam gampông kamoe. Kamoe peusapat breueh bacut sapo." Bak soe tacok teungku péng nyan? Bak geutanyoe sabe keudroe-droe teuh. Droe na neujok ureuëng laén jok. Meunyoe na meurumpok ngon lôn inoe neulakée kujok cit. Sabab bak lôn kan geutanyong cit lé Allah. Sabab ilôn pih manusia, lôn peugah droe hamba Allah umat Nabi Muhammad. Geutanyong. Cok breueh bacut-bacut sapo. Man soe jak peusapat, geupeusapat teungku lé keupala dusun maséng-maséng. Ataupun dibantu lé ketua pemuda. Meunyoe kadang panitia beubiet-biet bék dong sigang that. Nyoe panitia agama nyoe. Peuseulamat aneuk yatim nyoe, bék jeuet keu peungkhianat agama nyoe. Meunyoe uroe nyoe hana tapeureumeun, tieb buleuen hana tatem ngieng kalon, rayeuk singoh, nyoe tinggai tanyoe bak binéh kota. Tinggai geutanyoe di Banda Aceh. Jangan salahkan mereka kalau nanti mereka berbuat semena-mena dalam dunia nyoe yang dapat merusakkan nilai agama. Soe salah, ban saboh gampông teusalah mandum. Bék sampai lôn hana kupeugah. Nyan awaknyan ipeubuet desya. Soe tanggong jaweueb desya jih? Itanggong jaweueb keudroe. Pakon roh ipeubuet desya? Karena salah geutanyoe han tatem bantu bék rhot dalam desya. Iceumeucue. Pakon iceumeucue? Karena aneuk ai. Keupeue icue neuk bi bu aneuk ai. Man hana soe bantu hana. Keupeue si ureuëng tu? Saidina Umar ka lheueh geupeugah baroe jih, na ureuëng ceumeucue watée masa Saidina Umar. Ibeudôh ureuëng keunong cue jak lapor bak Saidina Umar. Khalifah, na pancuri gampông kamoe. Soe? Si Pulan. Peue icue? Icue hareuta lôn. Beutôi? Beutôi. Geujak cok lé Saidina Umar. Trok keunan ureuëng ceumeucue geutanyong, "Na ka ceumeucue?" "Na." "Soe po ka cue?" "Ata jih." "Keupeue ka cue?" "Peureulée." "Berarti droe keuh kukoh jaroe?" "Jeuet." "Silahkan koh." Geupike lé Saidina Umar ulok-ulok, "Hai bék kapeuulok-ulok lôn kukoh. Bék kajak geureutak lôn kah." "Demi Allah Khalifah, lôn hana kupeuulok droe. Lôn ka salah. neukoh jaroe lôn, beurangkali nyang neupiléh lé droeneuh. Lôn, lôn theun, kareuna lôn ka salah." Kareuna geukalon jujur that lé Saidina Umar, geubalek tanyong, "Boh ka? Keupeue kacu aneuk meudeh kan kalakée?" "Meunoe Khalifah, ka lheueh kulakée dua lhée goe hai jih." Ka rhot geupeugah. Geutanyong lé Saidina Umar, "Nyoe na ilakée? Nyoe, pakon hana kajok?" "Hai hana, até kupike hana ngon ibayeue, ngon reuh." Geukheun lé Saidina Umar, "Masalah uroe nyoe seuleusai. Ata kah nyang ka icue lé jih, lôn bayeue." Padub icue ata kah? Ipeugah lé ureuëng kaya nyoe. Geucok kah neugara lé Saidina Umar, geucok ata nyang na bak Baitul Mal, geubayeue. Sabab Saidina Umar pih hana tadroe. Dudoe peue geukheun lé Saidina Umar, "Nyoe droeneuh hai ureuëng kaya, kupeugah bak droeneuh. Meunyoe kuteupeue sigoe treuk na pancuri gampông droeneuh, nyan kon jaroe pancuri kukoh, takue droeneuh putôh ngon ulée. Meunyoe kuteupeue na ureuëng ceumeucue gampông kah, kon pancuri nyang salah, kah nyang payah kuilanya. Kah payah kuaja. Pakon? Iceumeucue ureuëng gasien kareuna kriet ureuëng kaya. Imeukat sabé ureuëng gasien kareuna hana peurhatian bak ureuëng lingka. Nyoe aneuk yatim nyoe peue salah nyoe? Ijak beuet hana sapeue, hana iman, hana sapeue rumoh jih, yah itat. Mak isi Allah hana mampu. Nyoe tanyoe ramé-ramé nyoe ci peubuet that bacut-bacut sapo. Ilôn lôn peubuet, idroeneuh peubuet. Ilôn lôn peubuet idéh jihnyan, idroeneuh peubuet inoe. Ilôn lôn teurimong-teurimong aneuk yatim lawét nyoe, kuteurimong aneuk miet saboh macam hidayah lagée neudeungoe lé ureuëng droe. Peue ureuëng kaya lôn? Kon ku. Lôn ureuëng gasien cit. Lôn aneuk yatim cit. Saya pernah merasakan bagaimana yatim. Lôn pernah lôn rasakan. Lôn peutimang adoe lôn yatim watée lôn di dayah Mudi. Abu Mudi, ureuëng syik lôn dunia dan akhirat. Dan gurée-gurée lôn nyang na di Mudi selalu mendampingi, artinya geubri support. Aneuk meutuwah bék kawoe, putra nyang peureulée ubé jeuet tabantu kapeugah. Lôn peugah, artinya lôn rasakan kiban keuadaan tanyoe yatim. Ikheun lé peurasaan teumacam-macam, teuputôh asa geutanyoe kareuna hana harapan. Aneuk yatim nyan ka ureuëng bangai nyoe. Uroe nyoe jih hana sapeue na. 40 thon ukeue nyang agam-agam jeuet keu keuchik gampông nyoe. Meuninggai tanyoe awaknyan gantoe. Man ék jeuet keu keuchik pakon han? Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Soe keuneuk lawan? Nyoe keuchik-keuchik lawét nyoe peue yah keu jameun keuchik cit. Kan dum ureuëng lam donya nyoe. Aneuk yatim jeuet keu peumimpin, aneuk yatim jeuet keu ureuëng kaya. Tapi meunyoe awaknyan na tasanton uroe nyoe, watée ka kaya jih singoh ka rayeuk jih akan dibantu aneuk yatim laén. Hai tiep-tiep boh aneuk yatim laén. Göt nanggroe meunyoe aman aneuk yatim ngon ureuëng gasien. Meunyoe hana papa teungku nanggroe nyoe. Nyan dosa tanyoe deungon Allah. Bahkan geuancam lé Allah Taala. Peungkhianat geukheun lé Allah keu ureuëng hana sayang keu aneuk yatim ngon hana sayang keu ureuëng gasien. Sudah cukup kita berkhianat. Sampai kapan kita melawan Allah? Peue han sép bala nyang ka geujok, cobaan nyang ka geubri. Tanyoe hana teunang jiwa uroe dan malam. Itu sebagai bukti kita lari daripada aturan Allah. Bék lé syedara meutuwah. Ka sép nyang ka takalon-kalon nyang ka u likot. Nyang agam-agam neupeue ipeubuet salah, ipeubuet nyang kon-kon, ipeubloe ata-ata hareuem keudroe. Nyang inong singoh mai sakét di rumoh, jih inong hana sapeue na, umu ka 18 thon. Ijih na keuhidupan hawa si lagée aneuk gob. Aneuk dara jih na péng na silop. Ijih hana soe bloe kareuna yatim. Hana itupat lakée. Akhirnya terjadilah malapetaka bagi dirinya. Kareuna ileumé agama pih tan hana soe jak jok dayah. Ileumé tan, iman hana kong, yah awai meuninggai, itanyoe hana tapeureumeun. Nanti dia menjual diri, siapa tanggung jawab? Ipeubloe droe. Keupeue ipeubloe? Icok péng jak bloe ubat mai. Nyoe nyang ka tareumpok-reumpok tu. Peue galak jih peubuet maksiat nyan? Hana. Mereka melakukan dosa karena dalam pikirannya terpaksa. Soe nyang ka galak duek lam penjara tu? Soe nyang galak tamong nuraka? Hana ureuëng galak tamong nuraka. Tetapi kenapa dia berbuat demikian? Karena terpaksa. Tidak ada saudaranya yang mau menolong di saat dia menderita. Lôn kupeugah nyoe ék kutanggung jaweueb nyoe. I dayah lôn ka na beurita neudeungoe lé ureuëng droe, na bak media, 2 tahun yang lalu datang seorang tamu jauh dari Jakarta. Dasar Aceh ijak u Jakarta, trok u Jakarta, nauzubillah min zalik, bék teujadi lé bagi bagi umat Muhammad nyang laén, ureuëng-ureuëng Aceh nyang laén. Itamong Kristen teungku Jakarta. Iboh agama karena udeb deuk-deuk troh menderita sakét. Icok lé awak Kristen, imé rumoh sakét, ka puléh ipuwoe u rumoh. Lheueh puléh, trok u rumoh ijok modal. Iyue meukat, ka imeukat, ka meuhina pèng. Dudoe imé bak gereja. Dia siap untuk menemani agamanya. Geuteupeue lé ureuëng geujak bujuk geupakat woe peue ikheun. Lôn hana kuwoe lé u Aceh karena hana syara ma ku inan. Ramé ureuëng geukomen macam-macam ku. Ureuëng Aceh geupeugah, "Adoe Facebook tabaca nyang kacok, ka seutôt, ka ték-ték, ka koh takue, ka jôh ka asèe keudéh." Kok sakét até tabaca. Ijih lah 20 thon ka isaba deuk-deuk troh, barô nyan teungku han ipeutheun lé. Meunyoe aneuk keumuen geutanyoe kadang sibuleuen han itheun deuk. Bék leupah-leupah tutoe teungku. Bék leupah-leupah narit. Geubalah lé Allah. Hanjeuet geutanyoe menghinakan kehidupan orang lain. Dia tidak memesan jadi orang miskin. Aneuk yatim ka dipeusan bak Allah Taala jeuet keu aneuk yatim. Tanyoe lahé teusama mandum hana sapeue na teuh. Pakon uroe nyoe ka teukabo karya teuh. Ka congkak, ka angkuh. Padahai até ban lahé, na mata tak melihat, na telinga tak mendengar, na mulut tak bicara, tak punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tapi kita tak punya perasaan. Pakon hana tathèe droe teubiet? Karena rahmat Allah lah geutanyoe uroe nyoe lagèe nyoe. Semoga ke depan, ngon beureukat maulid malam nyoe, ngon beureukat acara geutanyoe malam nyoe, walaupun dalam suasana ujian lagèe nyoe, tameudoa bak Allah Taala beugeubri rahmat, beugeubri keampunan keupada geutanyoe, beugeupeuampon dosa-dosa ureuëng syiek geutanyoe, beugeupeuudeb gampông geutanyoe nyoe deungon syariat nyang beutôi, beugeusayang geutanyoe lé Allah, beugeutueng tanyoe lé Allah Taala dunia dan akhirat deungon rahmat, beugeupeulindong geutanyoe deungon maghfirah, singoh uroe kiamat beumeutuwah tuboh tanyoe deungon tatamong dalam syurga disebabkan mendapati syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syedara meutuwah, tinggalkan segala bentuk kesalahan. Artinya, berusahalah untuk menjauh daripada perbuatan yang salah. Beuseuring geutanyoe bergaul deungon ata nyang beutôi. Nyoe ramé teumalam nyoe ya agam-agam. Dub nyang kana nyoe paleng kureueng tanyoe ilée. Tieb malam beuet teungku neujak, leubeh-leubeh nyang geupeurunoe ileumé tauhid, leubeh-leubeh nyang geupeurunoe ileumé fiqah, ngat teuarah ala, ngat teuarah udeb tanyoe dalam dunia, dan imbangi kehidupan geutanyoe deungon bersalawat kepada Rasulullah. Lhée malam nyan sagai, insya Allah Taala meunyoe tameutem-tem, suasana akan kembali neubri lé Allah Taala dalam kebaikan. Ka seb teungku, tapeubangai-bangai droe teuh, dan bék tajak lawan keuadaan. Meunyoe kon droe nyang tukang piléh, soe keuneuk piléh. Meunyoe kon droe tukang arahkan, soe keuneuk arahkan. Lé lam gampông, panitia-panitia gampông, artinya pemerintah, ka lheueh geuarahkan, geupaksa teungku hana mungken. Tetapi ingat, kalau kita tidak memaksa sekarang menjadi orang baik, kita akan masuk dalam neraka secara sukarela. Tatem tamong nuraka meunan-meunan? Han. Meunyoe han tatem, paksa droe dalam kebaikan, buruh dalam ridha Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah infak nyang kana nyang pat untuk pergerakan BMU WPU Peduli sebanyak 2.589.000 rupiah. Nyang kana nyang pat infak daripada jamaah tabligh Maulidan di Kampung Pungéh Jurong, nyang kana 2.589.000 rupiah. Jadi, meunyoe na neuneuk tamah, kadang ka neuk peugeunap peutrok 3 juta ataupun leubeh, teuseurah. Nyoe lôn pulang bak mandum hamba-hamba Allah. Makin bagah meusapat, makin bagah syedara meutuwah, seulamat umat Nabi Muhammad nyang teungoh geutanyoe reuncana tabantu geuhnyan. Neubayangkan sigoe treuk, lagée nyoe ujeuen ho geuplueng teungku ureuëng hana rumoh. Neuci bayang dia. Tanyoe mandum pernah taudeb lam tenda, berarti. Watée ban-ban tsunami, begitu sedihnya di saat geutanyoe udeb dalam keadaan hana meuuroe. Tanyoe ka lheueh tarasa, ureuëng laén pih nyoe teungoh rasa. Meunyoe tameubela-bela, insya Allah Taala akan ada jalan keluarnya. Terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون على